Tia el 22nd day er a 10 regular session, House of Delegate er a 11 el Olbiil er a Kelulau a mla mo okedong el mo er a order. Ak olengit a rebek el chad bo de telechekl e bo el chad me a kedeb me ng uchel, a uchei er a domuchel er a order of business er chelecha el tutau. Clerk, a mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemsong. Oi. Delegate Marino. Tia. Vice Speaker Ngiraiwet. Delegate Ngiratkak Kanai. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. USP present. Delegate Tellei. Oi, ngar tia. Delegate Umetaro. Oi. Mister Speaker, ngar er ngii a quorum. Ngar er ngii a quorum e sola delegate er a Madam Kanai er a Irrai a mo tekib el kora sesmechel el mo diak el sebechel el mei, me text er ngak a tutau me ng excuse, tia kid a ngar tia el rokui except a delegate er a Irrai. Ak mereng a suliu el mei er a chelecha el 22nd day session, me er a 3 days. Di kid a di, kede di mo merek er chelechang e floor leader e mo sine die er tia el 22nd day a session. E hopefully, sometimes, a next week or following week e mo sebeched el lmuut el kora session e ng ngar er ngii a dirrek el betok el measures el dechelebangel. A Belau a mo mechesang, at the same time e kede medengei el uase kom mla mak a pils er a babilngek e Delegate Otobed a uase a Diego a okiu a babilngek el mlo er ngii, e ng mei er a arrive er a May 7. Me kede mo avail ourselves e mo meet er ngii el rokui. E lmuut el give a last push el mo er a tekoi er a loan housing el mo er a beluu er a Belau el okiu a tia el Farmers Home, a USDA assistant. Me ng with that e floor e domes a calendar e ng tekib el kora kemanget e ng ua el kedeb e ng di ngar er a first reading me a second reading, me ng ua ulaol e bo mo krar a urered er a tutau. Oi, Speaker, me a ungil tutau el mer kau me a Vice Speaker me a kot el klou el chad er kid a delegate er a Ngiwal, Arurang, me a senior member, Delegate Gulibert, me a rebek el chad el rokui. Speaker, kede mo mes er a calendar er kid me kede mo er sel item 4 er a B, e bo kmove me de defer action er kid er sel third day general er a 10th special session. Sei kid a motion el defer sel general el mla seconded, tirke el kongei el bo lso defer, duchoi? Omtok. Mla so deferred, floor leader. Speaker, me kede mo er sel item 5, ng ngar er ngii a communication er a President el mer kid er chelecha el tutau, me a kot a 165, e di odureklel sel proclamation er a President, 23-342, el kirel a late Honorable Senator Haruo Esang. 166, el mla er a obis er a President el mei, kirel sel Executive Order 8482, tia di mo sel establishing the Desbedall School Relocation Committee, mo er ngii a committee er a sel, mo mes er sel kuk proposed el Desbedall School area. E a 167 a President el mei er chelecha el tutau, Speaker, a kirel sel RPPL 11-28, e sel bill el duldurokl el mo er a President el mesaod a human trafficking. A ulebongel el communication el mer kid a dirrek el signing statement el kirel sel RPPL 11-29, e sel bill er a Senate el mesaod a reconfirmation er a tirke el cabinet level me aike el positions er a executive branch el ousbech a confirmation er a President, I mean, a Senate, E sei kid sel ulab a ikeikid el betok el tekingel a ngeso er a udoud el mo er aika el techel a kabelment el mle mereched el ousbech a ngeso. E kede melemolem el mo er sel item 8, ng ngar er ngii a chimo el communication er a Senate el mei er kid el di inform er kid el uase te mle adopt er sel HT1 el mo er a Senate Bill number 11-26, ST1. Sel amendment er kid el mo er sel bill a lengiluu. E kid a mo er a item 9, Speaker, ng ngar er ngii a mo klim el standing committee report under sel item, bo kumuchel el make a motion el kirel a adoption er a Standing Committee Report number 11-89, e tia kirel a House Bill number 11-86-9S. Sei kid a motion el mla er sel Standing Committee Report, e mla seconded. Kulengit er a chairman er tia el committee me bo lsebechel el meskid a committee report er tiang. Delegate Ngcheangel. Sulang e Speaker, e ungil tutau el mo er kau me a rebek el chad. Speaker, tia el uldasu el mo llach el dechelebangel er ngii er chelechang a mla ledelii a number er ngii a clerk. Tia e Speaker, sel llach el mesaod el kirel a tekoi er a Customs and Border Protection el bla el send er ngii a President el mer kid er a el kmal comprehensive el bill, Speaker, el diak el sal, se er a December 7. A date er a babilngel a President a mla el sign er ngii el mer kid el ouchais a komakai el teletelel a mle omengetmeklel tiang, me aike el mle moktek er ngii e te mo introduce er tia el uldasu el mo llach. Me a committee a mlo mesuub er ngii e Speaker, e kom mesa committee report el kedeb, e ak mo smodii a teletelel a mle urerel a committee. Me tia Speaker el uldasu el mo llach a di ng ua el kora comprehensive, me a ungil el berrokel el uldasu el mo llach el mesaod er a tekoi er a customs, controls and enforcement, el mo provide a revenue administration, border management, tekoi er a trade, me a travel, security, me aike el kuk di bebil er a miscellaneous el ureor el mo kangkei er ngii a customs me a border. El chelecha el sils e Speaker, tia el Bureau er a Customs and Border Protection a kmal di ultuil er a executive order, me sel regulation el mlo kdubech el okiu se kid el executive order. Me ng committee a mlo mesuub er ngii e mo metik er ngii el uase tia ungil uldasu. Le ua klungel tia el ureor, me aike el ureor el kudmeklii er a chelsel tia kid el bureau a diak el sebeched el di ousbech, melemolem el ousbech er a executive order. Ng kirel mo er ngii a legal framework el mo bleketakl el ocholt aike el kmal ngerechelel tia kid el bureau. E dirrek el mo smaod a sel bo el er ngii a regulation e ng mo smaod aike el bebil er a tekoi el mo kangkei er a delongelel a Customs and Border Protection, me aike el kuk bebil er a agencies el mo kabongbang a uriul el obengkel tia kid el bureau. Tia el committee a mlo mesuub er ngii Speaker a mo metik er ngii el uase ng kmal klou a ureor er a chelsel tia kid el kede mesaod er a border protection er kid. E dirrek el mo metik er ngii el uase tirka el oureor er tia kid el bureau a dirrek el mo kangkei el obengterir a ua tirke el ngar er a biosecurity agents me a rebulis er a beluu er a Belau. Me ng te mesaod a ureor er a tekoi er a disease, a tekoi er a weapons, drug trafficking, me a even human trafficking. Me aike el kuk bebil er aike el delengerenger me a lechub e ng crimes el mo kdubech er a delongelel a border er aika el bebil er a beluu er a beluulechad. Me ng committee a mlo mesuub er ngii e oumera el uase ng kirel mo er ngii tia kid el llach, sel mo legal framework er ngii. Tia el uldasu el mo llach a mlo kdubech el okiu a ngeso el ngiluu a beluu er a Belau el okiu a Ministry of Finance, el sel Oceania Customs Organization. El tia el llach a milkedmokl el base er a model legislation el bla lekedmeklii el tailored el kirel aike el beluu er a Pacific region. Engdi ng ngeso el mo er tirke el beluu el kid el member er a sei kid el organization, e a Belau a mlo sebechel nguu tia kid el ngeso el ultuil er sei kid el membership er kid. E tiang a mera er ngii a mla ta el entertain er ngii a Olbiil er a Kelulau er se er a 2020, e ng mla er ngii a osisiu el version el mle introduce el mei er a Olbiil er a Kelulau, mle pass a first reading er aika el teblo el blai. Ng di mlo diak a lmuut el mo el ulerel, me ng diak a, mlo diak a bo llach. Tia el llach er chelecha el sils a delebangel er ngii tia el uldasu el mo llach. Tiang a telkib el mla kirir er ngii, me moktek er ngii a uase kede mo allow a flexibility er a regulation me ng mo cover a ikel betok el telengtengil a ureor el doruul a dousbech er a llach el meruul e maybe kede lochotii me ng mo diak el sebeched el entertain a ikel kuk potential events el diak el kired el kuk mo er a llach e mengetmokl me ng a ta er a moktek er tia el bill e ng mlo tiang a improved or refined version er sel uldasu el mo llach el tilobed er a 2020. Me tia a cover a kmal klou el betok el activities el ngar er a under er a tia kid el bureau. Activities el include a customs control, customs responsibilities, enforcement, me a offense and penalties, forfeiture, and seizure. Me a ikel kuk di bebil er a betok el ngerachel el ngar er a eungel tia kid el bureau. Tia dirrek el committee a mlo omes er ngii e mlo metik er ngii el uase a lemekedmokl er tia el llach e msa techellel a bureau me ng mo kudmokl a ikel related el regulations. E osisiu el taem e ng mo ngosukid el mo sebechel el ultuil tia kid el llach e kudmokl a appropriate or proper regulations el related el mo er sel customs bonded warehouse el ngii a llach er chelecha el sils. Ngii a techellel a committee el oumeeting el obengkel a director er tia el bureau e dirrek el mle nguu a kemanget el comment er a Minister of Finance. E ng osisiu a cheldechedechir without any suggested amendment e te oumera el uase tia el llach a lemengai el as is. E ng klou a bo lserve er ngii, e mo sebecham el ultuil er ngii el meruul a ikel pending regulations el already ng ngar er a ureor er chelecha el sils. Ng klou a osbechel tia el uldasu el mo llach el mo take effect, me ng mo sebechir el continue el mengetmokl a ikakid el ureor er a regulations. Ng ngar er ngii a dirrek el bo lebetik er ngii a committee el uase ng ngar er ngii a chelecha el sils e ng committee review a ikel urerel a ikel bek el bedengel a ikel agencies el ngii a ngar er ngii a ngerechelir er tia el border control. E mlo metik er ngii el uase chelecha el sils e ng ngar er ngii a ikel overlap el responsibilities me a duties er a ikal kakerous el agencies. Ng ngar er ngii tirke el ngar er a biosecurity, me a rebulis, me a tirka el kuk ngar er a customs. Sei kid a mlo ta er a concern el blo lebetik er ngii a committee, ng di mlo metik el uase ng okiu a ikel kuk mo meeting er ngii el obengkel a minister me a director e te mlo metik el uase ng already chelecha el sils e ng uaisei, e ng di tia el llach a bai mo mesterir a techall el okiu a klisiich el ngar tia el llach e te mo kudmokl a regulations el mo ungil smaod a ikakid el kakerous el ngerachel el bebil er a taem e ng mo overlap. Me kede dirrek el medengei el uase bebil er a taem e de bo er a airport e kede mo metik er a kakerous el betok el chad el ngar er a chimo el basio el meruul a ikel kuk kakerous el ngerechelir me a lechub a lebebil er a taem e te mo meruul a osisiu el ngerachel. Me tia el llach a mo mesterir a techellir me te bai mo kudmokl a ikakid el mo clear e bleketakl el kakerous el ngerechelel a ikal kakerous el agencies. E dirrek el ta er a le anticipate er ngii a uase a le ta ng sebeched el in the future e kede omes el uase ng mekerang a de entertain a uldasu, a lechub e ng uldasu el mo llach el bai mo sebeched el multi-skill er tirka el kakerous el chad me ng mo sebeched el cut a cost e rullii a ureor el mo effective e efficient. Sei kid e Speaker a kedeb el report el kirel tia kid, e a committee a olengit el uase bo lsebeched el consider er ngii e de pass er ngii er a first, second reading. Diak a kora mla pressure el mei er a committee el uase tia kmal orechudel a Speaker, e ng di a committee di mle ngii el omes er ngii e mo metik el uase tiang a mera er ngii a kirel orechudel. Ng kora diak el ngar er a omesaod er a bebul a tebel me a ngerang, ng di looking back el mo er a 2020, tiang a mle mesisiich el uldasu el uase ng kirel kedmekill, e tia kid a mla lmuut el mei el refined version er sei kid el dulemes er ngii er a 2020. Me a committee a oumera el uase a denguu tiang e ng mo klungiolel a beluu er a Belau, e a lengar er ngii a chelitechetul e ng sebeched el omes a amendments er a future. Di sei kid a committee a oumera el uase tia el beluulechad el bla desiseb er a chelsel el rokui el tekoi a di mla change, e ng kired el upgrade. Dulemes er a, dulemetik el obengkel a Minister er a Education er a elii e ng sel bedid er a ikel style er kid me a behaviors me a structures er kid el kede dirk going back to TT time. Me ng dirrek el mla ta el experience a ikel urered el mo er a airport e ng dibus a rechad er a ngera el agency me a lechub e te Kede rullii tia el okiak er kid el mo confused el uase tirka te kuk chad er a ngerang, me tirka kuk chad er a ngerang. E ngii a kmal important, Speaker, a tia el point of entry er kid a tia a first impression er a tourist me a all other visitors el mei er a beluu er a Belau. Aika tia kid el uldasu el mo llach a kumerang el uase ng mo osumechokl aika kid el bebil er a betok el ngar er ngii. Me kekerei el mondai e ng di ng sebechel kos a meklou el tekoi el mei er a beluad, especially a image er kid me a reputation. Sulang, Speaker. Sulang, Chairman, e a ulaol el open for members er a committee, ka bo e Delegate Otobed. Sulang er a techall e Speaker, e ungil tutau el mer kau me a rebek el chad. Speaker, e ng soak el di mo mereng a sulel a Chairman Omsong er a kmal ungil report. Sel domes er a chedal a uldasu el mo llach e ng okrokl. Le ng meklou a belkul a uldasu me a teletael me a tekoi el ngar er a chelsel. E ng soak e Speaker el olengit e knguu tia el techall e bo kcall el uase committee report a kmal meketeklii e Chairman Kemesong el uase a ta er a telengtengil tia el llach a mo mesaod a tekoi er a weapons me a drug trafficking. E Speaker, e dirrek el ouchais el uase kid sel domes a urered el bak el mo bedul a 2020 me a lechub e ng tirke el ngar er a mei. E kede dirrek el mlo address el kmo el uase ng ngar er ngii a ikel ngelsengesel a ureor er a frontline or border security. El in some cases ng involve er a rebulis. Me a lechub e ng mo involve er a rebulis, e kede mlo metik er ngii el kmo a ureor a ungil el obengterir a rebulis el dirrek el mengetmokl er ngii. E Speaker, a uchul me ak kora nguu tia el techall e mo dulii tiang, sel domes er a report e kmal meketeklii, ouchais el kmo uase ng Ministry er a Finance a oungerachel er tia el ureor. Dirrek a report, sel momes er a page 2 ng kmo el uase a rebek el chad me a obis el oureor er tiang a mo jointly address a ikel tekoi er a biosecurity, me a lechub e ng ikel a mo conflict, a ikel a mo kasiuekl, me a lechub e ng kautok, e tir a dmak el oureor el ousbech er a regulation el mo address a ikakid el conflicts a lsekum ng ngar er ngii. Speaker, e ngak a dirrek el ouchais e Chairman e a ldi el ungil e ak dirrek el odersii el kmo se ng conflicts a ikel mo kasiuekl me a ikel urebetakl, a ikel gaps. Uaisei el teletael kid a miltik er ngii el kmo se a rebulis a ua el kuk tibel ngar er a ikrel, e diak el sal bleketakl a rael el okiu ngii e te kuk mo tmuu el kuk locha mo medechel me te melai er a chad el le ng chad el ngar er ngii a llach el bla letemellii, me kirel ngar er ngii a involvement er a kuk Ministry of Justice, Bureau of Public Safety. Speaker, me ng a ldi el ungil e sei kid a kudersii, me ng a report el bo le reflect er a tekoi er a potential conflicts, me a dirrek el address a gaps. Ak kuk di odersii Speaker er sei, e dirrek el kmal mereng a sulel a Chairman, e olengit er a passage er tia el kmal ungil report e Speaker. Sulang er tia el. Kom sulang e Delegate er a Ngeremlengui el bo Beliliou. Ungil tutau Speaker, e mesulang er tia el, ungil tutau el mei er a rebek el chad. Speaker, a kora, lak, olengit a kora rirengesii a Chairman el melekoi el kmo sel bonded warehouse bill a mla mengai, mla sign el mo llach. Di soak el mo meketeklii a se tia kid el scheme el doruul er ngii er chelechang a sebechel el oureor el without that. Le tiang e Speaker a mesterir a techellel a customs el mo promulgate er a rules er ngii el kirel a uaseng mekerang el keep aika el goods el imported. Me ak kora di soak sei kid a di clarification er sel uasei. Sel a lengar er ngii a lsekum ng absent sel llach er a bonded warehouse, then we can use this. Ng ua di soak sei kid a, di lak el ungil e ng bai ungil a lengar er ngii el teblong. Ng mo ngar er ngii a choice er a rechad el either e te mo er a bonded warehouse, a lechub e te ousbech er a tia kid el kuk tirke er a customs. Ng di a one el kora mo weakness er a bonded warehouse a kisa el result er sei a ua el du a rechad a sebechir el choose el mo er a customs le ng ua di el kora government. Ng diak el kora bonded warehouse el ikel requirement er a bonded warehouse a se tela el fee a lepay, le ng siobai. Kid a Speaker a kuk di soak a. Sulang er tia el. Sulang e Delegate er a Ngeremlengui, ka bong e Chairman ka follow up er a sei. Oi, mesulang e Speaker, Speaker ng uaisei, sel bonded warehouse a ta er a mle klou el kora moktek er ngii me a lechub e ng klakerous er ngii me a kuk ua tia kid. Sel bonded warehouse a provide opportunities el mo er a interested el business people el mo oltirakl a llach me a ikel regulations, sel bonded, el ngar er a ikel bonded warehouse me a ikel regulations el mo mokdubech. e mo sebechir el provide a ureor er a warehouse el oltirakl er sel llach e te kuk establish er ngii, ng di a custom a melemolem sel jurisdiction over a ikel storage. Ng ua sebeched el kora privatize a ua storage, ng di te oltirakl er a ikel restrictions me a llechul a custom me a regulation. Ng di sel leko er ngii a ngidobel a mera el uaisei. E sei kid a bo dobetik er ngii el ua el kuk klou el chelitechetul sel llach er chelechang el ua el kora mlo diak kudungil smodii a teletelel a omerellel a regulation. Me ng a Minister of Finance me a Director a melsuub er tia kid el llach el uldasu el mo llach el debang er ngii, el uase ng bai ngar er ngii sel klisiich el debesterir e aika related el ureor, me te okiu se kid el authority el ngar er a chelsel tia kid el llach, e create er sel regulation el cover aike kid el bebil er a tengtengil a ureor el ngar er a bonded warehouse, me ng mo ua el bo lecherrengelii a urerel a bonded warehouse, sel ngelsengesel a bo lecherrengelii. Mo ua a bo lousbech er tia kid el techall el okiu tia el llach, a bo llach, e merekong e provide sei kid el appropriate el proper regulations. Ng uaisei, sei kid a kora mle uldasu a uchul me ng ngar er ngii sel bo betik er ngii tia el ngar er a committee report, ngar er a page 1 er a second, end er a third paragraph el mesaod er a sel. Ng diak mousubes, Speaker, ak mla mo er a ngodech. Ng di sei kid el mlo ngar er ngii a blo mention er ngii er a bonded warehouse, opportunity el mo promulgate a regulations el okiu tia kid el llach. Sulang, Speaker. Sulang. Ka bo e Delegate Ngerchelong, I mean, a Beliliou el bo Ngerchelong. Me kmal mesaul e Speaker, e kmal ungil tutau el eko er kau me a rebek el chad. E sel kerir a ongidobel e Chairman, a sebeched el mesaod er a page 36 er a section 2331. Mesaod a ikel blai. A custom, Speaker, a national me ng sei kid a ikang sebechir el di check a ikel rokui el mle soiseb er a beluu er a Belau. E Speaker, me di kureng a sulel a Chairman er tia el kmal ungil report el mla mekedmokl. E tia el kumes er ngii el llach, tia kmal klou el llach, e tiang a 62 pages. E kmal timing el ng kede ngar er a build up, e mengetmokl er a beluu er a Belau, me ng di ko kora mekesai a okiak er kid, e di ko mekesai a kora olab el olsiseb. E ngii a mo mekedmokl a llach me sel temel a betok el ngar er a mesa er a Speaker, e kede merael sel bechakl, me ak kmal oureng a sulel a chairman er a committee er a kmal ungil report, e dirrek el kmal support er tia el bill e Speaker. Osisiu el taem e kede ngar er a tekoi er a custom, e kid a se er a domeeting er a last time, e kede miltik er ngii el kmo se sel Biosecurity Act a kmal ungil el llach, e ng sel dirrek el ngar er a 45 pages el mikedmokl er a ongetiu el olbiil, e under a custom. E ak mle chedengak me a Minister a Mafi, le tia el tekoi er a Biosecurity Act, e Speaker, a kmal di tekoi er a charm me a dellomel me a raktel aikei, di ngar er ngii sel part er tir el mo er a airport, e melai a udoud e aikel tekoi er a me soiseb. Me aki mle chedecheduch el ng tia el tekoi er a Biosecurity Act a ta er a kot el klou el urerel el okiu sel executive order el President a kildmeklii a mo stop er tia el fruit flies. E ke medengei Speaker, a Director a Bureau of Agriculture, ngke medengelii tia el ureor. A Director a Custom a diak ledengelii tia el ureor. A Minister of Finance, a Mafi, a medengelii tia el ureor. A Minister of Finance a diak ledengelii tia el ureor. Me ng to be in the right coordination, aika el ureor el merael, e aki mle chedengei me a Minister a Mafi, e ng uaisei a ureor a merael el kirel, e te mo omes er ngii, e mo ouchais er kid er a uriul, me te soak el ouchais er ngii, e Chairman Otobed, me a lsekum a ngar er ngii a ureor e bo dekedmeklii sel merael mei. Sulang e Speaker. Sulang e Beliliou, ka bo e Ngerchelong. Speaker, kmal mesaul er a techall e mereng a sulel a chairman el kirel tia el report el kmal ungil, me a uldasu er tia el ikal a BCBP. Ak di soak el olengit e Speaker me a debo er a third reading, e bo domes er sel kuk area er a post office. Tirka di mesaod er a tool, sel deduk el uase Belau Customs and Border Protection, e te di ngerechelir el di monitor tia el airport me a seaport. The post office is one of the port of entry el kired el make sure a customs will have that authority over aike el incoming el parcels. Le a llach er chelecha el taem a kmal bleketakl for any government officials el to read or cover any mail coming in a require a court order. Kid a soad el kudmeklii a klisichel tia el BCBP el mo ua a US Border Protection, Customs and Border Protection. El tir a sebechir el inspect er a mei er a uchei er a deliver er ngii a parcel before a lebo er a okiak. Mo consistent er ngii me sel uldasu el ngar er a report el uasei a ngerechelir tirkang a protect aika el borders and make sure ng diak el weapons and drugs or anything el ngii a illegal a me soiseb. Ng kmal ungil a uldasu el mo llach, di olengit el uasei bo lsebechel e desang er a third reading e dosisebii sel ikal a post office le right now e ng a lsekum kede melemolem, tia customs a diak a authority er tir el open a klalo er a chelsel a post office or any government official a uriul a cover a mail without a court order. So it is something we have to look into, le USCBP a ngar er ngii a klisichir el rullii sei. So kid a soad el full el msa klisichel a BCBP el mera el mo sebechir el oureor el kudmokl a urerir. After all, e ng serve er a intent er tia el uldasu el uasei kid a diak dekengei a rua tekoi er a drugs, e ng bo el joint a effort er tir el obengkel a postal inspector el oba sel authority el sebechir el ua bek el beluu, if they find anything suspicious, e ng sebechir el ngar er a sei kid e le a rechad er a USCBP a sebechir el rullii. A lsekum te mesa package el ngii a ngar er ngii a suspicion er a any of the inspector, e ng sebechir el open er a package. Me kid a soad el mesa sei kid el klisiich, le chelecha el taem a postal service a llechul a diak el sebechel a ngii di el custom officers el rutechii a kloklel a post. Ng di tia klokled a rechad er a Belau. Me ng kired el kudmokl a llechud el make sure ng dirrek el serve sei kid el one er a port of entry er a beluu er a Belau. A klalo el me soiseb er a Belau a diak di el airport me a Ngemelachel. Ng dirrek el me soiseb er a post office. Me dolengit me bo lsebechel e de desase chairman er a third reading, e dosisebii el smisichii tia el uldasu el kid a meruul er ngii. Sulang e Speaker. Oi, mesulang e Delegate Ngerchelong. Ka bo e Hata Hobei. Speaker, me kid er a ulaol el mo er a Delegate er a Ngiwal el ng oldars el mo er a Delegate er a Ngiwal? Ngiwal, sulang. Okay. Mesulang e Delegate er a Hata Hobei er a techall. Speaker, ng soak el mo ochotii a support er ngak el mo er tia el report er a chairman er a committee el kmal ungil. Ng di kora soak a clarification el ng kora mo mention el uasei kede ua adapt er aike el Pacific Region Customs Organization. Me tiang ng ngar er ngii a kora mo mention a international. Tiang ng ngar er ngii a kora mo kangkis er ngii el beluu er a Merikel, kede kora kmal obengkel a beluu er a Merikel e kora diak kisa kora ochotii el kmo ng kora online el ngii a ikel border, protection border er a beluu er a Merikel. A lebo international e ng ua bo el related me a ikel kuk a Merikel a lechub e ng kora di soak a clarification er sei kid el. Kede kora kmal, me a beluu er a Merikel e kora diak el mention. Sulang Speaker. Sulang, ka bo e Chairman. Sulang e Speaker, sel ikel kai el organization er a UN el kuk arm er a UN el assist financially, e dirrek el provide a technical assistance el mer kid. Because sel organization a fo emphasize sei kid el region er a Pacific, me ng a report a kmo ng uaisei. Engdi ng diak el sebeched el di nguu sel model legislation el mei e de pass er ngii er a beluu er a Belau. E le ng ngar er ngii a ikel mo klakerous er a constitution er kid me a llach, me kede nguu el mei e okir e okor e review er ngii el mesa, el mesa ikel kuk metacherbesul er kid me a ikel diak dousbech el tengtengil a llach e okor e dosichii el mo er sel ngii a ungil besul e ungil el mer kid a rechad er a beluu er a Belau. Engdi ng mo diak sal understand er a se tiang mo kangkei er a beluu er a Merikel legally, ng diak a bearing er ngii, legal bearing er ngii el mo er a beluu er a Merikel, le ng kid a kmal, kuk kmal kakeakl el beluu, me a diak a requirements el kired el mengetmokl er a llechul a custom er kid e ultuil er ngii me a lechub e kede oltirakl er a requirement er a kmo ngike el beluu. Tiang a kuk kmal di llechul a beluu er a Belau el base er sei kid el model legislation el mla ngosuterir a rebetok el beluu er a Pacific, me kede ngiluu el me omes er ngii, e okor e dosichii el mo er sel domes er ngii, ungil llechul a beluu er a Belau. Ng diak a, ng kuk kmal diak a kangkei er ngii el mo er a beluu er a Merikel, ng di bai sebeched el uase ng locha betok er a ikel ngar er a chelsel tia el domes, let's say a duties and responsibilities er a custom officer, a omomes er a ikel duties er ngii, ng locha betok er ngii a omes er a dirrek el duties and responsibilities er a custom officers er a beluu er a Merikel. Le ng osisiu a structure er a government er kid me a democracy government el ngar er ngii a osisiu me ng Ng osisiu, ng sebechem el mo metik osisiu el ngerachel er a ungil a custom er tiang, e a dirrek el mo metik er a beluu er a Merikel, ng di ng diak a taem me a kora legal bearing er ngii el obengkel a beluu er a Merikel. Kuk kmal di llechul a beluu er a Belau. Ng merek e Chairman. Okay, ka bo e Delegate Hataube. Sulang er a techall e Speaker, a kot e ng di soak el nguu tia el techall e otengii a Chairman er a kmal ungil ureor. Tia o'clock uldasu el molai e Speaker e ng kmal di condense aike el rokui el main point er ngii el mo er a di two pages, almost three pages el report. A kmal striking er tiang a sel lodak aike el agencies er tir a ngar er a front line el mesebechakl er a Belau er aike el mekngit el me soiseb er a border. Di interesting el tia kid el kumes er ngii el kmal ngar er a report, e Chairman, el Custom and Border Protection officers work closely with biosecurity agent, local police, el mesebechakl er a Belau er aike el mekngit el omeruul, ua trafficking, human trafficking, me a drug trafficking, me a transnational crime, e. Di interesting el ng, kede mesaod er tiang, e Speaker, e ng recently, kora rirenges er a rechad e dimlak kumerang er ngii el tekoi, me ak mle call er a ta er a officers er a BCBP officer, e ng confirm er a tekoi el uasei ng ngar er ngii a diall er a Belau, el diak el flag er a Belau, ng flag er a ngodech el beluu, el ngar er a chei er a Belau, el oumesingd el ngar er a chei er a high seas. El a customs a blechoel check er ngii er a before then, sel return, di recently mla er ngii a tekoi el mo er tir el uasei ng diak mluut el check a tia el diall. Di sei access er a high seas, me ng tuobed, mla tuobed er a kerensel er a Belau. Me ng diak kudengei el uasei, se ng mo fall under tia el situation, mo fall under tia kid el ngerachel. Le ng once om access er a high seas, e ng mo diak mo within a territory er a Belau. E sel om return e ng subject el mo er a port of entry. That's to me, sei a interpretation er ngak. Me a kumdasu e Chair, ng ungil ureor, e ng di kired el kmal mo ungil omes el uasei aika ng cover aika el rokui el tekoi el doruul er a chelsel a Belau, a dang, mekngit a kuk kede kmal ungil set up a system er kid, e ng ngar er ngii a chemersel. Me ak kora di nguu el mo er sei kid e, di ureor a kmal ungil ureor, me ak kmal mo support er a report e Chairman. Sulang er a techall. Sulang Hataube, Chairman, ng ngar er ngii a follow up er sei. Speaker, ng kmal di kedeb el kirel sei, ng ngar er ngii a one point el soak el di raise er ngii after e kulengit me de recognize er a delegate er a Sonsorol el mo ta er a oldars. Speaker, ng diak a di only comment er ngak el kirel a uaisei kid el concern, all I can say, and that's for sure, a uasei aike el rokui el authority a rest with Customs and Border Protection. So any foreign vessel el me soiseb a mla tmuu er a chelsel sei kid el authority er a. Engdi ng ngar er ngii a ikel situation el diak dodengei el uasei ng kuk mo tuobed er a chelsel tia, ng diak a situation el mo custom a diak a klisichel er ngii. Le ng tiang a cover er a entire jurisdiction er a beluu er a Belau. Me any foreign vessel me a lechub e ng ngar er a kmo ng kirel once el enter er sel jurisdiction er a beluu er a Belau, e ngii a trigger er tia el llach el mo oureor. A rokui el power a rest with the customs. Engdi ng bai ngar er ngii a soak el dirrek el in addition to ikel supporting points, Speaker, a di soak el uasei a ta er a bai rullii el mo kired el omdasu er ngii e oldubech er tia el uldasu. Sel ak mla report el uasei tia el Customs and Border Protection a di ultuil er a executive order. E diak dodengei el uasei ng how extensive sel executive order el smaod a ua ika kid el duties. Engdi kid a medengei aikang a involve a major legal issues, Speaker, without a legal framework. E tirka el Customs and Border Protection er chelechang a diak kudengei el uasei chelechang ultuil er a ngera el llach, maybe ng ngar er ngii a other authority el ultuil. Ng di ikel rokui el exercise el powers er tir a ikel kirel ultuil er a llach. Le lak el ngar er a llach el exercise a ikel duties er tir, example, a search and seizure, me a arrest, e lak a bleketakl el llach el kmo uasei aika kid a klisichel a custom officers, e ng tiang a metacherbesul er a tekoi er a llach me a debo er a kort. Kumdasu e sei kid a ta er a bo el klou el bo el serve er ngii tia kid el llach, Speaker. Sulang. E kulengit er a ulaol el mo er a. Mo ulaol e Sonsorol. Sulang e Speaker, sulang e Chairman er a JJA. Sei me a di simple el comment e diak member er a committee e me support a urerel a Delegate Kemesong el kirel tiang. Ng kmal bleketakl e Speaker e aika el lolekoi er ngii el uase bla kede try el move from executive order el rullii me ng mo llechul a beluu. E sei kid e ngii a kmal mo mesisiich el llach el medechel tirka kid el oungerachel a ureor a sebechir el oltuu er ngii e kudmokl a ngerechelir. E dirrek el soak el dirrek el mention el uaseng ng kmal mesaul a committee le ng tia kid el bleketakl er a chelsel a report el uase tirka a tia el House Bill 11-86-9S. Tiang a mle develop el ulebengkel a assistance tia el kid el OCO, e ngii a based er a, uldasu el base er a model el legislation developed for Pacific Islands. Me ng diak el di kid el kudmeklii tiang, kede kmal betok el beluu a kede ultuil er a tia kid el ikang el help er kid el kudmeklii tia el legislation. Me ng to help el battle aika kid el betok el challenges el kid a mla mention. Me aike el lolekoi a Delegate Otobed, a lsekum kede melasem el tiang a mo address aika kid el bebil er a issues er a ngerechelir aika el bla bulis me aika el bebil er a obis, me aika el overlapping work me aika el kuk while gap. Kumdasu e ng, I hope el uaseng sebechel help er tia kid el work el kede fight el bo kede battle against aika kid el meklou el mekngit el teletael ngii a sel dubech er a chelsel a beluu. Me sei kid el lolekoi er ngii a Delegate er a Ngerchelong el uaseng kede dirrek el mo focus er a, dirrek el mo include a tekoi er a post. E Speaker, ngak a kuk, ngak a kmal lolemdasu el uase aika kid el ngar er a airport entry, post office, it's, tirka aika mekekerei el entries el kumdasu a bai kirel beot er kid a monitor aika el rokui el klalo el me soiseb er a chelsel. El through mesil me a rechad me a bilis me a whatever el me through. Di ngak a kuk kora kmal concern er ngak tia el debed. Tia el kuk entry er kid er a daob el mei el kuk kmal kedelal a klalo el open me a ngii di el diall a sebechel el me soiseb el olab a dak dodengei el uase ngera el klalo a sebechir el oba el me soiseb. E kid a kmal mle medengei el uase me a dirk klou a issue er kid er a tia el tekoi er a mekngit el kar el merael er a chelsel a beluu er a Belau, me ng diak donseng merael me soiseb el teru er a post office el lolekoi er ngii a chairman, delegate er a beluu er a Ngerchelong, Skoki, me ng ak kora di assume el uase ng kelel bai tia el debed. Ng kmal open. Anybody with a boat, me a mekekerei el diall a sebechel kuk di tuobed el me a whatever el mei e dak dodengei me ng I hope tia el uldasu el mo llach a mo smisichii sei kid el ureor, with the assistance er a partners er kid, el provide a lmuut el ungil dongu me a training el mo er tirke el chad el tir a mo er tia el ureor. El okiu tia el uldasu el mo llach, a mo sebechel el extend el provide aika kid el betok el training el mei er a bulis er kid er a tirka el mengkar a daob me a beluu me a tia el airport, me a ul kmal di obengkel a chairman e support er tiang, e hope el uase ng merael el mo melisiich er a tia kid el kuk ureor er a tekoi er a safety er a beluu, e mesulang. Okay. Mesulang e Sonsorol, ke mluut e Ngerchelong. Speaker, ngak a uchul me ak mlo melekoi sel ikal a post. Right now, a llechul a post, sel lekerd a mail er a airport, a rechad er a customs a diak el sebechel el touch. Most er a beluu a inspect any packages before a deliver el mo er a ngike el ngii a kirel receive er a package. Kid a soad a tia el tekoi er a USCBP a tirke el control a mo soiseb er a beluu er a Merikel me a mo tuobed. Soad a customs er a Belau el bo loba sel klisiich el uase kom inspect er a incoming me aike el outgoing, le tiang er a jurisdiction er a beluu er a Belau. Me kid a diak el soad a kuk el lotekii er a klalo er a airport el nguu el ongechii er a belngel a rael er a uchei er a lebo er a post. Kid a uchul me kede uase ng diak a lsekum kede mo meruul tiang e dosisebechir el uase, e even me sel a post office me ng ngar er ngii a control er tir er a any delivery right now a llach a stop er a ngii di el government official from inspecting any package. Aika el klalo sel land er a Belau e ng mla mo kloklel Belau. Ng di sel ta el kuk nguu el loia er a UA e ng mla merge el mo er a US. Me ng sel bel land e kid a mesaod er sel incoming, E merekong sei kid a bai soad el uasei bo lsebechir a rechad er a customs el mo er ngii a inspection er tir er aika el klalo el before el deliver. Le ng mla er ngii a report er a blil a bulis el ouchais el kmo uasei ng betok a klalo el soiseb er a post e ngak a medengei. Aki mla er sei e klou a drugs el me tmuu er a chelsel. E tia, it's sad to say, ng di tia part er a rokui el chad a ousbech er a post office el for their criminal gain. So it's a something el we should look into, e kirel ngar er ngii a presence er a rechad er a customs el make sure a package a inspected before it is given. E ng diak el mekngit a le double inspect er tia el klalo. E mle last el ureor er a post office a diak el soad el melekoi el uaisei, ng di aika, even me domes aika el ua beluu er a meklou el beluulechad e ng ngar er a chelsel. A ua post office te ousbech el move a kloklir. A uchul me ng soad a rechad er a customs el llechul Belau a diak el besterir sei kid el klisiich. E a denguu el osisebir a chelsel tia el mo er ngii a klisichir, e ng mla unite aika el rokui el law enforcement, e mera el mo sebeched el otireklii a moktek er tia el ikal a border protection. Sulang, Speaker. Sulang. Oi, ka bo e delegate er a Melekeok. Oi, sulang Speaker, ng diak, chad er a committee, ng di sel longedecheduch a Tochobei a kora mlo mngesmak a Balang er sel, sei kid el diall er Belau. Melekoi e tuobed el mo er a high seas, e Speaker, el lmuut el me tmuu. E ngka kid el dilu el uasei ng ngar er ngii a tekoi el mlo er tir el uasei ng diak minspect er sei. Ng sei kid a kora concern e Speaker, e tia kid el llach a mo sel mo address er sei. Le lsekum ng diall a tuobed el mo er a high seas el lmuut el tmuu, e ng ulterekokl el ngar er ngii a activity el diak el detect er ngii a border protection. So ng klou a belkul tia kid el llach e chairman a locha mo, a bo mungil mesang bo sel mo address er sel, sel one er a diall er sel Palau Fishing Company a fly er a banderang er Belau. So ng diak a problem er ngii le ng di domestic, ng di merael er a chelsel a, e tirka di chad er Belau el operate er ngii. Ng di sei kid el diall el lolekoi er ngii a Tochobei a fly er a Taiwan flag, ng diak el flag er Belau. E melekoi e tuobed el mo er a high seas el lmuut el mei. Belkul a di concern er ngak a uasei ng sebechel possible el ngar er ngii a activity e diak el detect er ngii a border protection. E sel kmal alarming a sel dilii a Tochobei el uasei a tekoi a mlo er tir el uasei ng diak bo minspect er sei. Se ng tekoi er ker el mlo er tirka el border protection er kid el uasei ng diak bo minspect er sei. Se kirel mo meteriter, Speaker, e kirel a rechad er a border protection er kid el mo aware er ngii, le ng sebechel ngar er ngii a ngodech el activity el happen er sei e diak a chad er a beluu el medengei, me a diak a chad er Belau el medengei. Sulang Speaker. Diak a ngodech, diak kora mla mo ta el sikang el ngar tia el chimo el committee report e. A di last el ak di oker e chairman of seng tia el regulations er a bonded warehouse, e ng mla mo ta el rak me a derengel. Ng ngar er ngii a kora orreked er ngii me ng lmuut el kemanget a mo 2 years. Ak kora orrenges er a cheldecheduch, diak kudengei el seng klemerang. Di ngar er ngii a rechad el diak el sorir a bonded warehouse. Tirke el meklou el siobai el ngar er ngii a meklou el warehouse er tir. Ng ua bo el unfair, e bebil er a rechad a mekekerei el stoang er tir. Ng di ng sebechel order a dekool me a ngerang er tir. E sei kid a lsekum ng rechad er a finance a orreked er sei, me ng diak el bo el benefit a rebebil er a rechad a siobai el ousbech a bonded warehouse, ng diak el sal ungil. Le ng actually ng work for the big company. Ng diak el bo er a rekekerei el chad el ngar er ngii a kuk sebechir el melai a dekool er ker, me a lechub e ng biang er ker e olab el me tu. Sei kid a di concern er ngak el mla mo ta el rak me a derengel a lepass e dirkak el meruul a regulation. Me ng actually ng diak loltaut er ngii el. Ale, floor e derengsi a chairman e. Speaker, ng diak a, se el a committee el comment er sei, but it should be a concern el llach, ng kired el executive a kirel implement a ikel llach el oltobed a Olbiil er a Kelulau. Ng becherei bo a committee bo el research el kirel tia kid el issue e kuk bo el report el mei er a. Oi. Mesulang e chairman, ak dirrek el ngar er ngii a melekoi el uasei el kmo ng ngar er ngii a amendment el sorir el mo meruul er ngii, E ng di diak el pass er ngii el mer kid a uchul me ng telkib el kora, ak telkib el kora question a intention er tir. E me ng tir a rechad er a customs e tirka involve el obengterir a bebil er a rechad er a siobai. That we know. Tirka melim e milil e meloik e enjoy. E ng dirrek el dungil, ng di sel debo er a mera el rolel a uchul a kede meruul a bonded warehouse, mo sebechir a rechad er a siobai el ousbech er a bonded warehouse. Ng diak el sebechel el di ta order er a betok el klalo el mo er a warehouse, me te melai el oudesech telkib, you know, tirke el kuk. Sei a purpose er a bonded warehouse. Ka bo floor el bo delegate er a Ngeremlengui. O, Speaker, ng diak, ak ngar er a osisiu el concern er tia kid el bonded warehouse me ak kora, e di mlo sebechek el kora mengedecheduch er a vice chairman er a committee, e ng kora meklemesii a renguk el kirel e ak dirrek el uaseng, er a sel mlo mesa sel page 2 er a committee report, e ng mo er sel uaseng ng sebechel a sel bo loruul a regulation e ng cover er a ikakid el kuk kiker a. E a my concern was, sei kid el soad er tia el bonded warehouse a se kede mo er ngii a potential benefit er where make money er ngii. E ngak a ulemdasu sel regulation el se tia el kuk lebo el kora. Engdi te ak mlo ker a vice chairman er a committee, a chairman er a Ways and Means, assure er ngak el uaseng te kuk di mesaod a ikel, ng diak bo losaod a ikel klalo er a chelsel. Me ng sei kid a kora mlo satisfy el uaseng. Le kulemdasu se tia el bonded warehouse a dultobed er ngii el omdasu a delal a revenue. E a mle concern er ngak a se tia el kuk msa a klisiich me te mo meruul a regulation, o el mo er a bonded warehouse, le kuk bo el kesekelii. E ng mo assurance er a chairman er a Ways and Means el uaseng no, tia di mesaod a ikel llechul, ng di diak bo losaod a klalo er a chelsel. I'm satisfied with it, Speaker. Floor Leader, diak, ng ungil e, le kid a bla mraise, ng di mera el diak el related el mo er tia el bill er a chairman er a delegate er a Ngcheangel. Me becherei e di bo el check er sei, e de follow up er ngii el uaseng ngera orreked er ngii, ngar er ngii a bebil er a rechad el diak el sorir a bonded warehouse. O, e a lsekum a director me a minister a ngar er ngii a amendment e ng okiu tia el session er kid e kmo mrellii a amendment, kemiu a available a Attorney General sel rullii a amendment. Ng di lak doba el mechai, e ngerakl er a 1 year. O. Ka bo delegate er a Ngeremlengui el bo Beliliou. Sulang er a Speaker, a di soak el mo dulii a se er a doureor er sel ikel bonded warehouse. A uchul me ak mlo melekoi, ng di ngak a milengedecheduch e floor el kora conservative a sel bonded warehouse a kot a secure a ng kot el betok a benefit er ngii. Ng secure a tia kid el flow er a tekoi er a urerel a custom. Aika el rokui el goods me a drugs me a ngera el obteng, me a ngera ngklel a ta er a part el simplify er ngii a government a di mo chelebangel aike el illegal. Aikei a ngar er a warehouse er ngii. Le ng ua el arrest. Ng arrest me ng kmal mei, me ngii a mo er a process er a court me. E other than that, aike el bonded warehouse, aike ungil er a, ng omuchel er a economy er a beluu. Ng ungil e ng a rechad a ousiobai el obengkel aika el flow er a goods el me soiseb er a order er a rechad me ng controlled. Aike kid a betok el benefits el di biles er se er a uchul me kede mlo dubech sel, instead er a tiang, e bo el bonded warehouse, ng kmal mo secured. Me ng a kora mo mesa sel point er a Speaker el uaseng, kele el bai le ngar er ngii a wrong el intention el kora melemall er tia el mo ua el kora mechelins el ureor el doruul er ngii. Kora di sei kid me ak dirrek el Speaker el kora kongei er a uldasu, ak mle kele ungil bo de kora check er ngii el uaseng ngera uchul me ng meoud el mo tekoi me a le lak el uid er a Guam a kmal beot a urerel aika kid el tekoi er a importation er a goods el mo soiseb er a beluu er a Guam le. Ng ua di el ng lmuut a chimal a government er ngii except aika kid el bonded warehouse a oureor el obengkel a customs. E merekong. E mo release a klalo er a chelsel a kmal simple. E kmal beot a bo de check el uaseng ngera el klalo a mla er tiang e mla mengai. Me ng ngar er ngii a ikel kuk mla mo overdue, me ng kuk ngera process el mo bo el dulu er ngii, me ng complete el ureor er a Speaker, me ng kora meringel a rengud er ngii a uchul me ak mlo curious el soak el mo medengelii a detail el uaseng ngera status er ngii. Kom sulang a techall. Okay, ka bo e Beliliou. Kmal mesaul e Speaker, e dirrek el di ua uchelel sel omesaod er ngii er a dekot el rullii tia el ikel bonded warehouse. Speaker, ke medengei a Belau a cheroid er a beluulechad, e a olidiu el mei el oltak a klalo me a kall a sel bebil er a taem me mo metacherbesul e mo ngesonges a mo shortage a materials me a kall er a beluu er a Belau. Sei a dirrek el ta er a purpose er sei, me se ng kede kmal mei stock er sei, me ng diak el bo lak a stock er a medicine, me a kall, me a klalo er a construction, me a ngerang, klel sei kid, Speaker, me ng soak el di dulii sei, mesulang. Mesulang, ka bo e Ngeaur. Speaker, me a ungil tutau el mer kau me a Vice me a bek el chad el leader. Speaker, a kmal ungil a discussion er tia el bill, Speaker, a tia el committee report. E me ng question er a, te ngak el delegate er a beluu er a Ngiwal el ua mlo question er a llach er a Merikel me a Belau. Di Speaker, ak di olengit el uasei uchei er a bo er a third reading, e dolengit a chairman me lmuut el mo check er a tia kmal ungil llach, Speaker, ng di kede mo kerekikl. Le ng kuk nguu a tekoi er a compact me a involve a tekoi er a Merikel me a Belau. Ng ngar er ngii a sel Article 5 er a compact, Speaker, ng ngar er ngii a section er ngii el sel 152 el melekoi el kirel a exemption er a tekoi er a customs. Me ng diak di tekoi er a klsoldau, ng di dirrek el mo affect er a llechul a beluu er a Belau er a rechad er a Merikel el me oureor er a Belau, me a lechub e te ngar er a Belau. Sum te associated with military me a lechub e ng kora tekoi er a defense. Sei kid el provision er a compact, Speaker, a te olab er ngii a beluu er a Belau me ng diak el sebechel el inspect a kloklir. Me a lsekum ng ngar er ngii a exemption el kirel el ua chelsel tia kid el llach, e mei me de ua chelsel el uasei, except as otherwise provided for by the Compact of Free Association. Kede di, a tang a di ungil besul a llach, me di kede kuk di careful, Speaker, me a bo lsebechel el omes er sei kid. Me ng bo lsebechel el dosisebii a lsekum necessary, me bo lak el temellii a purpose er a llach. Sulang, Speaker, a techall. Sulang. Diak a ngodech, ka bo e otobed. Speaker, kmal mesaul er a techall, e kmal ungil a discussion, me aki dirrek el kora orrenges me ng ngar tiei. E kora mo kakelulau er a delongelam, e ka me kudersii tia el ker. Ua tia kid el ungil uldasu el mo llach, ak mo nguu el llach, me aike el llach er a beluu er a Belau el kirel a border security me a customs. Ng ngar er ngii a telengetengil el mo er a tekoi er a resoldau. A lsekum a resoldau a mera er a Belau el okiu a compact el kede kausechelei e udeleuill. E ng a lengar er ngii ng ungil, e a lak, e domdasu el kirel e de kedmeklii. Beldilt el mo dma rael me sel lorael el mei, e belsiseb er ngii el oeak a right lane me a left lane. Ng diak el bo er ngii a accident, Speaker, a belngel a rael. Ak kuk di odersii sei kid el di ungil e sel dorael el mo er a third reading e de kora kaingeseu. E a chairman a mla kudmeklii a kmal ungil ureor me a uchul me kede omdasu a ika kid el betok el klungiolel me a klisichel a uldasu e Speaker. Ak di odersii sei kid el di ungil e bo de kaingeseu er ngii sel debo er a third reading. Sulang er tia el. Mla bo lak a ngodech e tirke el kongei me de adopt tia el committee report el dmu choi. Omtok. Tia el committee report a mla mei. Floor Leader. Oi, Speaker, ak dirrek el move me de adopt er a Standing Committee Report number 11-90. Tia kirel a House Bill number 11-102-10S. Sei kid a motion el mla medung e seconded, e merael er tia el Standing Committee Report 11-90. A uchei er a debo a discussion e dolengit er a chairman er a committee me bo lebeskid a overview er tia el report. Delegate er a beluu er Oreor. A rebek el chad, tutau el mo er kau me a Floor Leader me a Vice Speaker. Point of privilege, Speaker. Speaker. Short recess. Short recess. A session a melemolem e Floor Leader, kam lmuut el restate er a motion e ta. Adoption er a Standing Committee Report number 11-90, kirel a House Bill number 11-102-10S. Sei kid a motion e mla seconded, Chairman er a JCA. Oi, mesulang e Speaker, tiang a kmal di mo kedeb. Me a committee di mo ouchais e admit el uase ng dimlak a ngodech el kmal komakai el research el blo loruul el kirel tiang e Speaker. E le ng ultuil er sel mle moktek er a introducer el committee mle adopt er sei kid el mle intent er a introducer. E mo bai er ngii el uase ng el okiu a ikel kuk di justification er ngii el kid a omdasu e mo mengetmokl er tia el uldasu el mo llach. Me ng tiang a kmal di simple el bill el di mo change er sel ngar er ngii el llach er chelecha el sils el uase a state government a diak el sebechel el omals a ikel violation er a llechul e le ngelakl er a 500 el kluk. Me tia el uldasu el mo llach a kmal di mo melubet er seikid el maximum el state a sebechel impose a penalty. E le chelecha el sils e ng 500, e le kede melubet er sei, me ng mo diak a maximum el state a sebechel di omals el up to that limitation. Di mlo er a telkib el history, me ng mlo metik er ngii el uase se er a TT time e tiang el limitation a di mle 100 el kluk. E a se er a January er a 2009, e ng mla er ngii a llach el, seikid el mlo llach el RPPL 8-9, el mle increase, seikid el mle 100 el kluk er a TT time, el mo 500 el kluk. Ng kede ngar er a osisiu el intent er se er a lengasech er a from 100 to 500, e le kede kuk oba el, kede mesuld er a 500 el mo diak a limitation. Committee take er a position el uaseng, no, omes er ngii el uaseng, tiang a diak a dedu el uaseng kora kuk kmal klou el udoud el me soiseb er a revenue er a beluu er a Belau. In fact, ng dimlak dolai a statistics, ng di ng tela, maybe, e ng Oreor a kelel sebeched el uaseng, ng di ng diak a dedu el uaseng tiang a klou a impact er ngii el mo er a economy er tia el cherrengelel a beluu er a Belau. Kede bai bo omes er sel justice er a chelsel. Kede omes er sel uase ngera me ng, kede medengei el uase ng constitution er kid e a state a diak el sebechel nguu tia el klisiich a lak el modars el ngar er a Olbiil er a Kelulau el mong. Seikid a bo domes er ngii e uase ngera me kede melechetel er a chimal a state el, me a lechub e kede set a limitation. E set er ngii el very low el ngar er a 500. Aike el damage el sebechel el kudmokl a tirke el offenders, a sebechel damage el mo er a properties me a lechub e ng natural resource a lmuut el kmal sebechel el mo engelakl er a value er a, I mean, a value er aike kid el resources me a lechub e ng properties el sebechel a rechad el tomall, a 500 a kele di el tela el 2x4 er chelechang a sebechel el mechar. E kom imagine er a ungil a ua a diall el soiseb er a chelemoll er a beluu er a Ngcheangel, ng kired el tomall a chelemoll er sel tela a cheral. Me aike kid a kora mlo oltuil er ngii a committee, Speaker, e mo oumera el uase tiang a kame de ngebetii tia kid el limitation, e domes er ngii el uase ng ngar er ngii a kmal mo ometemall el mei er a beluu er a Belau, e kuk de kora telkib el, er a state el kora me duoseb er a telkib. Sulang e Speaker. Diak, ak mereng a sulel a committee me a introduce er a bill e tia a kmal clear e ungil er a state. Ak omdasu e ng mo taem el dirrek el transfer a bebil er a klisiich el mo er a state, e this is one of those times. Delegate er a Ngatpang. Speaker, kom kmal mesaul er a techall e Chairman, kom kmal mesaul er a ungil report. Tiang e kekedeb e ng di ta er a ikel di dmeli a nei el bebul a bdelul. E ak dirrek el kmal mereng a sulel a Chairman, lulk er a introduce er a mera el ungil measure. It's about time. Ng mle kirel a happen er a elii. E me kudersii tia kid. Ngak a kmal obengkel a Chairman e support er a ungil report. E kmal 110% el agree er a introducer er a ungil uldasu. E a ldi ungil e tiang el bo el bilsenged el kirel a tekoi er a state, e Speaker, el ua ikel kau a melekoi. El a sel kumes er a Title 5, PNC Title 5, e ng ngar er ngii sel ngerchelel el ngar er a subsection 104, tekoi er a state governments. Me a llechud a kmo, subsection 104, item A, a Ministry of State olengeseu aika el beluu el kirel a tekoi er a omkedmeklel me a llechesel me a omekdebechel a state constitution. Sei kid el state constitution a bla, a meketeklii a klisichel me a ngerchelel aika el beluu. E ongerung, kmo el uasei a tekoi er a ultutakl ng kort er a Republic a oungerachel. A lak cheleuid e Chairman, ng lak kmo el uaisei. Sei a A me a B. Me chelechang kmo kede kudmeklii tia kid el uldasu el mo llach, e ng kmal meketeklii el uasei a ngeso me a melemolem er a national government el mong, e tia kid el llach a mesa klisichel a state me ng ngasech aike el fines me a penalties aike el blals el kakerau a udoud er ngii el mo er bab, el mo adhere sel berraod me a A kerreos, mekreos el mle tekoi er a resource or ngerang. Sei kid a kmal agree, ak dirrek el olengit e Speaker me a ldi ungil, e ak di odersii tia kid el ta er a uldasu. E a lebo el kirel e kuk el bo el ta er a measure me ng ngar er a uldesuek er chelechang. Bo de kedmeklii el okiu tia kid el Title 5, subsection 104, el bo er ngii a C, item C. Me ng bleketakl el kmo Ministry er a State a A, Court a B, e a C, me de omdasu el kmo sebeched el kudmeklii a obis er a State's Attorney. A uchul me ak melekoi, Speaker me a Chairman, Rechululk, ng mla er ngii at one time a mle economic symposium, e mle one er a klou el challenge er a kuk tekoi er a bman me a ua citations, aike el beluu el diak a capacity er ngii el oltoir tia el ticket el mo er a court a lsekum ng ngar er ngii a challenge. A ngeltengat a klou el beluu er Oreor e ng telkib el betok a resources er ngii, me ng ungil. Ng di ng meketeklii el kmo uase aika el beluad a lsekum kede olengeseu, me de olengeseu el mo er sei kid el level. Until such time, maybe, a bla bo lsebechir el di tir el mengedmokl el ua a kuk bebil er a beluu el ngeltengat. Speaker, me sei kid a kudersii, me a ldi ungil e kede mlatk er ngii, e a lsekum ng mo separate measure e ng uldesuel, e de mera el ngosuir a states, me a lengar er ngii a penalty, me raise er ngii el mo er sel kuk er bab el sebechel, el ngar er ngii a capacity me a capability el oltoir er ngii, a lsekum ng ngar er ngii me a tekoi er a court, le ng bleketakl el kmo ng court a kirel el mo orrenges er ngii, e merrit er ngii. Me de ngesuir a beluu, me a lechub e ng ikal beluad e Speaker el ousbech er a tia kid el ngeso. Ak di odersii sei kid e Speaker e dirrek el kmal olengit a support er tia el committee report, e ng kmal ungil el uldasu. Sulang er tia el Speaker. Tirke el kongei me de adopt er tia el committee report el duchoi. Omtok. Tiang a mengai, Floor Leader. Oi, Speaker, dirrek el bo kuk make a motion to adopt er sel Standing Committee Report 11-91, e sel kirel sel Departmental Communication Number 49, sel mesaod er sel regulation er a digital residency. Sei kid a motion el mla er sel committee report, e mla seconded. Chairman er a JCA, ka mei mluut el nguu a ulaol e ka kora kmal mla remuul a betok el ureor er a sils. Sulang e Speaker, e tia el lmuut el kmal di mo kedeb report, e tia diak el report er a uldasu el mo llach, ng di report er a assignment er kau el mle Speaker. Se er a de receive er sel proposed el Digital Residency Program Cyber Security Regulation. Me ak di mo kedeb report er ngii Speaker, le ng assignment el mo er a committee le ng ngerachel e ngar er a process el major regulation e ng ungil a Olbiil er a Kelulau el bo er ngii a osengel er ngii in case e ng ngar er ngii a ikel major el metacherbesul el tekoi el kirel a Olbiil er a Kelulau el respond. Me a committee a mle oltoir sei kid e Speaker e mo meruul a urerel el mlo metik er tia el ureor el uase tiang a highly specialized field e Speaker el meringel er a ua ikid me a dirrek el even me a rechad er a llach a lomes el dul el scrutinize er ngii el omes el uase tiang meet a international standard a lechub e ng best practices, le ng highly technical e specialized field, e beches el mei er a beluu er a Belau me a dolai er a dosiik er a bo doureor el uase tiang a fit e ungil er a beluu er a Belau, ng kired el mo osiik er a ta er a expert el omes er ngii, independent el expert. Ng di mlo ultuil er a committee, di mlo omes er sel llach e uase ngera ng ultuil er ngii a Ministry of Finance e mengedmokl er tiang e Speaker, ng di committee el ometik er ngii el uase tiang a requirement or mandate el ngar er sei kid el 11-14, sel Digital Residency Act el ngii a RPPL 11-14. E mlo metik er ngii el uase, because e ng without a promulgation er aika el regulation e ng meringel er kid a implement er tia kid el act. Me ng mlo ngerechelir e urerir el mengedmokl er ngii er a mereched el taem el oltobed er ngii me ng mo sebechir el implement er tia el act el kid a rumes er ngii el uase ng ta er a klou el ultutelel el mei er a beluu er a Belau, te kuk ngii a tekoi er a economy. Me ng tiang a oltirakl er sei kid el llach e ng mlo mengedmokl el regulations el address a ikel momes e ng ngar er sei kid el page 2 e Speaker. El bek bedengel tiang a diak el, a uchul me ng uase a uchul me ng proposed regulation, e ng di tiang a di pertains to cyber security. Ng diak el regulation el mo er tia el entire act. Le ng a kumerang el uase ng ngar er ngii a ikel bebil er a regulation el cover other components er tia kid el act. A kubedengak tia el omes er ngii el ngar er a, el dirrek el ngar er sel item D er a agenda er kid, Speaker. So aika a kakerous el regulation el cover a kakerous el components er tia el act. El tia di mesaod er sel Digital Residency Program Cyber Security. Ng ultuil er se kid, Speaker, a committee mo recommend el uase ng diak a further action el necessary bai a Olbiil er a Kelulau e becherem el take effect, e a lengar er ngii a defect er ngii me a ngerang e kede locha mo remenges er tirke kid el ngar er a field, ngar er a ministry, tirke kid el oureor el obengterir a expert. A di sel mo klou a rengud er ngii, Speaker, a tia dimlak di el tobed er a finance el di rechad el mla er sei a meruul er ngii, te dirrek el ulebengterir a expert me tirke el consultants er kid e mekedmokl tia kid el regulation. Me a committee oumera el uase me de kengei er ngii me a lechub e lak do, bo domtok, me a lechub e ng any further action a diak el recommended by committee, e de becherem me bo el take effect, e bo lsebechel mo mekedmokl, fully implement er tia el llach er a digital residency. Sulang, Speaker. Tia kmal clear a report, e a kumdasu e ng kmal clear e diak a deluut el beruul er a lmuut el beches el comment er kid el kirel tia el, tia di, me a ua di el agree el obengkel a regulations. Tirke el kongei el adopt er tia el report el dechoi. Omtok. Mla so adopted, Floor Leader. Dirrek el Speaker, move me de adopt er a sei kid el Standing Committee Report number 11-92, el kuk kirel sel Departmental Communication 57. Okay, sei kid a motion el mla er sel Standing Committee Report number 11-92, e mla seconded, beskak a techall el Chairman a Ways and Means me kora di meskid a brief er tia el Kom sulang er a techall el Speaker, el ungil me a sueleb el mo er kau me a rebek el chad. Tok ngii a oteklou el chad er kid er a rurang. Speaker, tia kid a kuk regulation el okiu sei kid el 11-14, e kede ministry me tirke el oungerachel er a tekoi er a digital residency orders el mei er kid, me kede mo oureor er ngii, Speaker. A committee er kau er a Ways and Means el bla msang er tiang, Speaker, el kirel a digital residency program el kirel a llach el RPPL 11-14. Tia sel 11-14 a mle create sei kid el digital residency. El basically kede mesaod a digital identity el mo sebechir a rechad el ngar er a ikel Belau, Speaker, e mengedmokl a ureor er a chelsel a Belau me a beluulechad, e diak a belkul el ngar er a chelsel a beluu er a Belau. A kmal ngerechelel sei, Speaker, a meskau a identity er kau el ngar er a ikel Belau, e ke register e ng mo part er a program. Me a dirrek el mo sebechem, me sel mo identity er kau, mo sebechem el sign a document el outside, me ng diak a belkul el ngar er a chelsel a Belau mengedmokl. Dirrek el sebechem el form a kombalii er kau. Sebechem el exchange a encrypted documents. E dirrek el obengkel sei a ngar er ngii a ikel ancillary services, Speaker. E osisiu el taem e ng access a online banking, e verify er a chad el ngii a nguu sei digital residency el okiu a KYC. Sel mo omes er sel ancillary services, Speaker, el dirrek el okiu tiang e ng mo meskid a techellel a chad el ngar er a digital residency, e-resident, el mo er a digital banking services, digital signature of documents, me a physical mailing address, e dirrek el digital voice and text services. Aikei kid, Speaker, a kmal techel sel tekoi er a 11-14, el kid a ulureor el obengkel a bek el chad, e kongei er aikei kid. Di under sei kid el decision 11-14, e kede mle kerekikl el uase ng diak a provision er tiang el mo stop er a ngii di el chad el mo part er a e-residence. El tia kid el under sel statute a uase ng diak a provision er ngii el mo stop er a ngii di el chad er a Belau, tokuni chad er a Belau el mo part er sei, me ng sebechem el chad er a Belau el kiei er a ikel Belau, ke ngar er a chelsel Belau, e part er ngii. Ng di tia el regulation, Speaker, a mla mekngit sei kid el ta er a el kuk mo ngebetii a chad er a Belau el mo diak el part er sei kid el e-residence, el mo diak el sebechel. E sei kid e Speaker, me a uchul me a committee er kau a mlo omes e ko se tiang a mle intent er kid a doruul a llach. A lsekum kuk chad er a Belau el diak el ngar er a Belau e ng sebechem el di ngar er a chelsel. Sebechem el ngar er a Belau, e acquire aika kid el services el ngar er a chelsel tiang. E dirrek el sel debo er sei kid e Speaker e ng ngar er ngii a kuk llechul a constitution er kid el uasei ng diak a sebeched el kuk meliakl a bek el chad el okiu aika kid el services el government a provide. Either kede allow er ngii er a outside a lechub e ng inside el kuk mekull er a tekoi er a constitution er kid sel lsekum kede mesaod a sex, race or other factors er sei kid e Speaker. Di tiang a specifically ng otobedii a chad er a Belau el mo diak el part er tia el program, sei kid a uchul a committee er kau a mlo omes e ko se tiang a diak el melemalt e diak el ungil el mei er a chad er a Belau. Ng kired el rullii el mimokl el mo er a chad er a Belau el kot, e kora mo er a bek el chad. Me a lsekum a ngar er ngii a chad er a Belau el ngar er ngii a ngar er a outside e sel ousbech er ngka el services, e diak a belkul el mei er a Belau, e ng ngera me ng diak el sebechel e ngii el chad er a Belau. Kumdasu ng locha bai ng kirel mimokl el mei el kot before el mei er a chad er a ngodech el beluu. Sei kid e Speaker a kora mal uchul sei kid el tekoi er a digital residency el kirir a rechad er a Belau. Ng dirrek el tia el tekoi er a digital residency a mle create er sel mailing, physical mailing address el mo er ngka el chad er a Belau, me ng sebechel ngar er ker, a mail er ngii a mei er a Belau, e kede mengedmokl e oldurokl el mong, e tia kid el regulation a mo kudmokl aika kid el uchul aikei, ng di kede make sure e ng diak bo el compete el obengkel a post office er kid. Sel ousbech a services, ng di ng diak bo el create er a one establishment el within er sel program el mo compete el obengkel. Me ng mo additional el mo er sei, ng sebechel revenue el mei er kid, me te ke mo a usual mailing address a ngar er sei a post office a ureor el kirel. E sel bo lemerek e ng kudmokl e ng ngar er ngii a additional fee el mo er ngii, me ng ureor el post office el one er a tengtengil a urerir. Ng di a chad er a post office a ikel llechul a melemolem el ngar er ngii el usual me tia el llechul a tekoi er a immigration er kid. Me ng diak el change aika kid me a lechub e ng supersede, me a lechub e ng mo compete el obengkel. Ng mo dechelel aike el ureor, le ng sei kid el techellel a kerrekerngel a Belau el ousbech er a chad el diak a belkul el kmo ngar er a Belau a ngar er sei. Ng dirrek el okiu sei kid e Speaker, a tia el tekoi er a digital residency a meskau sel physical mailing address er kau, me ng rullii a ngike kid el service provider, me ng sebechel kudmokl aike el mail er kau, e ke mesa authority me ng open, e scan, e send el mo er kau, me ng diak a belkul el omei, e sei kid a ngar er sei kid. E sel bo mosaod ngike kid el cherrengelel ngike el ureor, e sei kid el regulation el saod ngii a chairman er a JCL el mesaod a cyber security. Sei kid a kuk ta er aike el cherrengelel ngika el regulation el mo protect aike kid el cyber security me aike el data el ngar er sel ngkang el kirel ngike kid el cherrengelel ngika el ureor. Me kede kongei aike el bebil er a ureor me a identity er kau me ng protected by aike el cyber hacking me a lechub e ng falsify information er a chelsel tia el program. Aike kid a mla mekedmokl el okiu tia el regulation, di tia kid a kuk ngodechii sel kmal intent er ngike el chelecha el ngka el llach el uasei ng otobedii a chad er a Belau a mo diak el sel part er tiang, e kid a dirrek el soad a chad er a Belau el olsiseb er a chelsel tiang. Betok a rengeleked el ngar er a outside, me a chad er a Belau el mla tuobed er a Belau a ureor, e sorir el mengedmokl a ureor, e a sebechir el mer tia el ngar er aike el services, e ng diak a belkul el mei. Sebechel di ngar er aike el ngar er ngii, e mo er aike el services. Me le bleketakl a sel urered e Speaker el uasei ng sel section 124 me a 151, aike a mo stop er tir me ng diak el bo el, aike el tekoi er a mailing address a diak el bo el supersede me a lechub e ng tomall aikei, me ng diak el kid el bekikl er sei, aike el bleketakl er a llach el ngar er a chelsel aike el kuk llechul a post office service, me ng diak el kid el mo touch, e mechei me ng di melemolem, e tir a lmei te mo obengkel ngka el service. Me ng diak a kora special privilege beyond er a what's established er a chelsel a post, a mailing address er kid. So the keep er sei kid me ng melemolem el uaisei. E sei kid el tekoi er a applicant, e sei kid a kmal specified er a chelsel ngka el provision el uasei me a non-citizen only, e diak losiseb a chad er a Belau, e sei kid a dirrek el committee er kau a recommend el uasei ng diak el kired el merek tia me ng mo uaisei, le ng tomellii a intent er tia el llach el allow er a chad er a Belau. Me a kumdasu a committee er kau, Speaker, a propose el uasei ng kired el either kede amend er tiang, a lechub e ng diak kede kengei a regulation el take place, le ng tomellii sei kid el intent er kid. Lokiu sei kid el one er a regulation er kid a mesaod er ngii. Dirrek el bleketakl el teng e Speaker el uasei a sel tekoi er a immigration el minister a soal el mengedmokl er ngii. A uasei, the e-resident program does not grant a digital resident, me a bleketakl a chelsel a RPPL 11-14. A uasei, ability to enter into Palau or reside in Palau. Ng diak el besta special privilege ngike el chad er a outside el me tmuu el kuk ngar er ngii a special privilege er ngii el okiu tia kid el ID card er ngii el me soiseb me a lechub e ng kirel el mo through er a system el ua rebek el chad el diak el chad er a Belau el me tmuu er a Belau. Sei a number one el soad el meketeklii el mo er tia kid el tekoi er a digital residency. E tia el proposed el digital regulation a uasei a lsekum a chad a me soiseb e tmuu er a Belau, example, ng okiu a tourist visa, e ng sebechel el ngar er a chelsel Belau e extend a visa er ngii el two consecutive 90 days. E sel two consecutive 90 days e kede mesaod er a 180 months, 180 days. Ng 3 months, 3 months, that's 6 months. El sebechel el ngar er a Belau el okiu tia el, me ng mla mesang sel privilege er ngii el beyond er a kuk chad el regular tourist el mei, e sei a bla de prevent er ngii er a llach el uasei ng diak a special privilege er kau, me a obem tum, obem tobed el base er sei kid el tekoi er a provision er a sel statute. Me ng soad el meketeklii sel mo er a minister el uasei ng diak, obem tum e ke mo fall in line el ua bek el, le tiang a benefits er ngii a sel mo er a ikel Belau. Ng diak el beskak a special privilege el me tmuu er a chelsel Belau e ngar er ngii sei kid el kora. Ng ungil er a tekoi er a siobai, ng di er a okiak er kid el already te ngar er sel tiang, a kuk sorir el shift el mo ngar er ngii a options er tir e kid me a lechub e te mo siik er a chad er a Belau el uasei ak mekerang e mo sei me se kmei, extended aika kid el tekoi er a tourism. E a 180 days el tourist er a Belau, you have to really justify el kmo se ngka ng mekerang er a Belau el 180 days. Ngka a kelel oureor, ng ngar er ngii a more chaos a create er sei kid. Dirrek el unclear sel tekoi er a uasei ng 90 days el two consecutive plus sel regular time el omtuu ngar er ngii sei kid el 30 days el oka ngar er a Belau. Ng diak el clear sei kid. Me ng uasei ng ngar er ngii a 30 days plus a two consecutive 90 days. Sel regulation a dimlak el clear er kid, me ng dimlak sebeched el kongei er ngii el mo ngar er a discretion er a kmo ng uasei, okay, ng diak, ng 30 days plus a two consecutive days. E sel lsekum ke nguu el mo er a rechad er a Merikel me a FSM me a RMI. E se mnguu el mong e tirke ng ngar er ngii a special relationship er kid el obengterir. E ng ngelakl aike kid el chelsel aike el 90 days, e tirke ng ngar er ngii a special term el ngar er a chelsel a beluu er a Belau. E ng mo 1 year and 6 months er tirke. A lsekum ng diak el sei kid el discrepancy, e ng mo either 1 year 8 months or 1 year and 6 months. Me ng diak el clear el uasei tia el regulation a mesa sel ngomuchel er a oingerang sel omuchel er a ngike el extension a lechub e ng se mtuu, ngar er a Merikel tia kid a chelsel, e aike el extension a ngomuchel er a oingerang. A dang odektak el rokui. Se uchul me ng mlo diak el clear me a se ng diak el sebeched el mereched tiang le ng mo cause a commotion er a chelsel a border er kid el uasei, diak, ngak a I'm eligible for 18 months or 16 months, because a interpreter a ngar er sei kid el. Me ng uchul me ak uasei ng diak el sebeched el oureor el uaisei kid e Speaker, diak bo lebleketakl e ng a rechad el me soiseb a bo lodengei el uasei a lsekum ke ng sebechem el ngar er a anywhere, e ng ua e-residence er kau el di pay er a $50 application, 150, ngar tia el 1.1 year me a tedobech, e ke mla di fit er sel tekoi er a kuk foreign workers er kid el beltuu, ngar er ngii aike kid el tekoi el bo lengedmokl. Aike kid a kora mla, e ng di ng diak dobes el uasei a ngar er ngii a klisichel a minister el okiu a 13 PNC er a subsection 103, el extend er a ngii di el chad el me tmuu me a lechub e ng vessels or aircraft el okiu sel provisions, e ng accept er a ngii di el chad el me tmuu. Ng di ng dirrek el okiu aike el regulations el set by the president himself me ng aike ngar er ngii el llach el established me ng diak a soad el kuk kengelakl aike kid el llach el ngar er ngii a special privilege because e ng ngar er a digital residency me a lechub e ng diak. Sei kid a kmal soad el mo clear er ngii e Speaker. Me sei kid el purpose er tia kid el visa extension e Speaker a committee er kau a kora omdasu er ngii el otherwise. Ko se ng kirel di tabsul a rokui el llach el mo er a bek el chad me a omtuu digital me a lak, omtuu er a Belau, ngar er ngii a llechul Belau el kuk diak. Ng ngar er ngii aike el elite visa er kid el kuk ngar er ngii a kuk ungil besiil el soad a lebo er a Belau, e bo msiseb el okiu sel elite visa me lak bo mtecherakl er a kuk ta er a. Ng kakerous aika kid el ulekedung me ng soad el define ngka el Digital Residency Act el kmal di bleketakl el mo a privilege er kau a ngar er a ikrel Belau, ng diak el ngar er a chelsel Belau. E omei, e ngar er ngii aike kid el kuk applicable laws el kau a chad a mo soiseb er a chelsel, e di osisiu er a rebek el chad el rokui. A lsekum ng diak a mechad er a Belau. E tiang a kuk omechad er a Belau mo diak a omechad er a Belau, a ngodech el beluu a ngar er ngii. Aike kid a kora recommendation er a committee. Ng di dirrek el babier el sel tekingel a minister el bla el state er ngii el uasei tiang a mo enhance a quality and value of the a program for existing digital residents. E ng uaisei, ng mo enhance a value, ng di ng change aika kid el tekoi er a status immigration. E dirrek el kuk olengeseu er a consumers er kid. Ng di ng dirrek el mo mesaod a tirke el, include a tirke el digital nomads who may telework er a chelsel a beluu er a Belau. E tirke el digital nomads a oureor. Tirke el kuk ngar er ngii, me ng kired el kuk set up er a kuk regulation me a lechub e ng llechul a digital nomads, e tirke actually tirke el oureor el chad, ng diak el tourist. Ng tia el tekoi er a KYC er chelechang el uase know your customer, ke medengei el uase ngka ng oureor me a lechub e ng diak. Om tourist el mei el ensure a lebo e mo ngoit a udoud e ng ta er a ngodech a ika, me a kuk tirke el kuk tourist el mei el di sluk er a chelsel a blai e meruul a ureor outside er a Belau because of that digital residency. Ng di tirke a subject to tax, e diak a tax er kid me a llechul el kirel aika kid el urerir tirke el digital nomads. Me a uchul me kid el mo define er ngii el kakerous, tirke el digital residency a ngerechelir a ngar er a ikrel Belau, e so, e mei, e mimokl el mei as a tourist, ng di sel bo dosaod a digital nomads e kede mla mo er a ta er a blingelel a ureor, el kid a kired el mo define er ngii either by regulation, a lechub e kede mo define er ngii by law. Le kid a kired el medengei el uasei a taem a mera el mo, beluulechad a connected, ng mla mo diak a rechad el ouobis, e te di olab a computer er tir el omais a beluulechad el oureor, el di kuk change er a weather, miss er a weather, te miss a uldikel, te miss a whatever reasons. Me a lechub e ng kmeed er a kuk establishment el ngar er ngii el provide a service el mo er sei kid el particular project e tir a mengetmokl er ngii. Me ng diak a soad el stop er sei, kede understand a tekoi el decentralized. Sel decentralized e ng mo diak a buk el office space. Everything is ngar er a cloud, me sebechem el di store a rokui el documents er a chelsel e mengetmokl. Me a lsekum kede mo mesaod tirke el dun digital nomads, tirke el diak a obis er tir e di merael, they can spend a lot of money around the world, the experience a beluulechad while working at the office. Ng di sel moruul er ngii el uaisei kid, e ke you be part of the system el mei el uasei, me a lsekum kede digital nomads e aika kid a llechul el omei, e ngar er ngii a fee me a lechub e ng tax me a lechub e ng identified el kuk ta er a bedengel a ureor er a aika kid el immigration er kid. Me ng diak el di digital residency me ke mla er ngii el mo er a rechad el rokui. Ng sebechem el ngar er a ikrel Belau e online e kudmeklii tia, ng di bem tuobed e ngar tia kid, either ke ngar er a tourist me a lechub e ke ngar er a work application. Aike, bleketakl a lechub, maybe kid a dousbech el lmuut el enhance a lechub, di for now e ng dirkak bo el temel a Speaker el domdasu er sei kid el uasei ng kakerous, e omtechei a teblo, e ng mo bring er kid a define el uasei who is a ta me a ta. E ng mesterir a special privilege a rechad el ngar er a ikrel Belau el me tmuu, me tirke el kuk already te normal tourist er kid el kuk enjoy a bird watching, environment, ng kakerous a tourist. Aike kid a kuk interest, me sei kid a kuk soad el di meketekl, Speaker. Kede milsaod er sel el bringing soft money into the economy. Aike kid a kmal specified el tekoi er a digital nomads. Kid a tia el ngar tiang e part er a SWIFT account. A obengked er a Belau a diak el accommodate the same, so we need to do that el mo obengkel a SWIFT account e move money er a Belau me a outside. El okei aika kid el tekoi er a ua Binance me a tekoi er a, it's the same principle. Di lsekum ke ngar er a ikrel Belau, olsiseb a udoud, ng sebechem el olsiseb a udoud el rokir a digital residency, ng di ng diak el sebechem el mer tiang, e oba sel ududem me ng ngereker a chelsel a beluu er a Belau. Sei kid a kora concept er ngii. Ng di ng kora di kekedeb el omesodel se, Speaker, me sei kid a recommendation, the proposal, the proposal a kid el kuk separate regulation er kid a digital nomads, me sei kid el soft money banking er a chelsel a beluu er a Belau. Me a lechub e kede melemolem el ngar sei kid el regulation el uasei kede kongei me a chad er a Belau a mo diak lolsiseb er tiang, e le me ngar er ngii a special privilege er tir, e mecherei me ng obengkel a digital nomads el mo part er ngii. A lechub e kede kired el mo specify el uasei me mo er ngii a kuk loleng er ngii tirke el ngar er a digital nomads el me tmuu er tiang. Ng di osisiu me tirke el bek el consultant el mei, e ngar er ngii a fee el bo leharau, e mengedmokl er a chelsel tiang. Ng sei kid a Speaker, aike a recommendations er a committee, me kede propose el uasei, el ua minister tia el babier, amend aike kid, e kuk align el mo er ngii, e le ng mla di fit aike el bebil er a, aike kid el teblo el urerel tiang a mla di fit a urerel 11-14, e ng di rest er ngii a mla sebechel el melemolem, e kid a oureor el obengkel a kemes. Sei kid a kora, aike kede blo msodel tiang, mesulang tia el Speaker. Speaker, ka me call er a recess. Short recess. Short recess. A session a lmuut el mo melemolem e floor leader e kede omes a taem me a 12 o'clock, 2 hours el doureor, E dirkak delkir a committee report section. Me ng ulaul e mluut el restate a motion e de move on from there. So move e Speaker el restate er a motion for adoption er sel Standing Committee Report number 11-81, el kirel a Departmental Communication number 49. Sei kid a restatement er a motion e mla seconded. De beskau a ulaul e. Se 11-92. Oh. Oh, 92. 92. 92, sel motion a, yeah, a clarifying motion 1192. Yeah. Ka bo e Delegate Oreor, Chairman a Wednesday Mins. Ng di mle sei kid e Speaker, mle soak el uasei a 11-91 a bla denguu, e lak dolungit me denguu a 11-92. Okay. Se kmal clear, me tirke el kongei me de adopt er tia el committee report, duoi. Omtok. Tia mla mo floor leader. Oh, Speaker, ak dirrek el move for adoption a Standing Committee Report number 11-93. Tia kirel House Bill number 11-91-9. Sei kid a motion el mla seconded el melai er sel Standing Committee Report number 893. E kede olengit er a ngka el delegate er a Keang, ngka a mla olebed a klou el committee report me beskau a techall me rekir a urerem e Delegate Ngeang er chelecha el tutau. Oi, lmuut el mesulang e Speaker, ak mo melasem el di mereched. Di kmal soad a bo el bleketakl er tia Speaker, e tia kmal kora kangkei er a tekoi er a democracy me a politics er ngii me ng soad el kora kmal mo bleketakl e Speaker. Tiang a luldasu el mo llach a meruul a eru el tekoi. Mo establish a clear and uniform. Mo establish a bleketakl, e osisiu el teletael, el bo teletael el dousbech sel de count a sengkio, a votes er a election. Ongerung e ng mo rullii a requirement er a reporting, set a reporting requirement el mo er a Election Commission, el mo kirel el mo meruul a report el uriul er a election. Me aike el kuk bebil er a mekekerei el telengtengil. Di uchei er a kulemolem e Speaker, ak di soak el comment el uase tiang a luldasu el mo llach a domes er ngii, kede kora mo feel el uase ng unnecessary. Engdi because e ng ultuil er a ikel experience me a lechub e ng cases el mla dubech er a in the past, e kede mo feel el uase ng necessary el kired el kmal mo omeketakl aika el tekoi. E hale di kora di dulii a example. A uchul e Speaker me kede meruul a llach el mo kmal mo bleketakl el uase ng mekerang a donguiu a tekoi er a ballot, mekerang a domeketukl el uase ng ngera el ballot a valid, e ngera el ballot a kired el mo consider er ngii el uase ng vote cast me a lechub e ng valid ballot me a lechub e ng kelsakl el ballot, e ng tia sei kid el, tia kid el llach a mo meketakl el uase ng sei a mo mekerang a bo do decide el uase ngera el ballot a mle vote cast me a lechub e ng valid, ng ngera ngklel, ng spoil ballot, ng kelsakl. E aike Speaker a uchul me kede mo meruul el uaisei e ng ngar er ngii a ikel case er a, cases er kid or case in the past, el mo meringel er aika el obis er kid a bo el decide el uase ng ngerang tia el ballot, ng kired el consider er ngii el mo er a cherrengelel a ocherengel tia el, aike el rokui el ballot, ng diak. Example a ngar er ngii a ikel state el mo er ngii a sengkio er ngii. E, for example, e ng require a uase ng so much percentage el ngike el winner a kirel nguu, e ng mo considered el winner. E, me kede medengei el uase, sekum ng require a 50, let's say 50 plus 1 or 51 percent e a, let's say a governor er a beluu a kirel mla mo governor. E merekong e tiang a kmal mo crucial or critical sel debo er sei kid el teletelel a domechur aika el ballot el uase ng tela el percent a mle cast me a lechub e ng diak. E a uchul me ng mla mo mlo er ngii el mondai, e a uchul me tia el uldasu el mo llach a mermang er a medad, aike kid e Speaker el mla happen el mo er ngii a sengkio er a beluu, e let's say a kede kired el mo governor a ngmai a sengkio, e kid a omes er a ikel percentage er a sengkio el ngilai el uase tiang meet er a 51 percent, ng diak. A lebebil er a taem e ng kmal mo close race, e di tela el ballot a mo mlo invalid, me a lechub e mo blank, e kid a omes el uase ng tiang a mle vote cast. Kede omechur er tir el mo er a chelsel tia el formula me ng mo tomellii, mo tomellii sei kid el tela el percent er ngii. A uchul me tia kmal mo omeketakl el uase ng sel, a kumdasu e Sel ua loruul er ngii tia el llach a meruul er ngii el uaseng, a bleketakl el uaseng kede mo kudmeklii me ng a lsekum a chad a dimlak el mo ocholt a uldesuel me a lechub e ng dimlak el cast er a vote er ngii, e ng diak el kirel el mo olsiseb er sel el ulecherang el mo tmuul me ng mo skew a ikakid el ochur. Let's say a lsekum ng 100 a mlo er a polling place, e 95 a ikel valid el vote, se, or valid ballot, e five a blank, e ng diak el kired el omuchel er a ikel five el uasei ikel valid ballot me a lechub e ng vote cast. Ng kired el nguu el otobedii tia el formula. Sei kid a tia el llach a mo meketekl, a kumdasu e, in a way, tia kid el llach a mo rullii sei, mo meketeklii sei kid. E le ng important, a lsekum a constitutional requirement a omelai a 51%, e a 100 a mlong e ng kirel a lsekum ng rokui el valid e ng 51 a vote el omai. Ng di a lsekum a five a mlo void, e ng kirel mo choit. Le omomechur er ngii a chelsel a vote cast e ke mla tomellii sei kid el kuk principle er a, el kid a uchul me kede meruul a ikel percent a se ng soad el omes er ngike, tirke el 51% el chad el mlo sengkio, tirke el lsekum te 100 el chad el mlong, e ng kirel tirke el dart el chad a mlo ocholt a uldesuir. Me a lsekum a re five a mlo blank or void, e ng kired el omes er tir el uasei ng dimlak el mo ocholt a uldesuir. And therefore, e ng diak el kirir el mo soiseb er sei kid el formula. Tia kid a daitai a chelecha el tia el uldasu el bo llach e Speaker. E dirrek el mo ngar er ngii sel one er a requirement er a reporting el bo lemeketeklii el uasei Election Commission a mo meruul er ngii. Dirrek el uldasu el uasei a lemekedmokl er tia kid el llach e ng mo ngosukid el protect er tia el democracy er kid. E le sel bo er ngii a ikakid el uaseng irregularities me a lechub e ng mo ometacherbesul el tekoi el mo kora ua ikakid, e ng sebechir el a rechad er a beluu el lose a trust me a confidence er tir el mei er a system er kid. Me a committee a oumerang el uasei sei kid a ta er a bo el support er ngii tia el uldasu el mo llach. Sei kid a Speaker, me ak mla kora smoterkib el smodii, me tia kmal mo ungil define a ikel each type of ballot. E kede mo smodii a blank, me a invalid, me a partially invalid, me a spoiled, me a valid vote. No, valid ballots. E dirrek el require a Election Commission, me ng at least in 60 days before a election. E a Election Commission a kirel el mla otobedii a report er ngii el mo bleketakl el ouchais a ikel rokui el polling places, me a ballot specimens, me a ikel kuk di ngodech el information, relevant information. Dirrek el diak bo luriul er a eim el klebesei el uriul er a election, a Election Commission a kirel el mla tebedii sei kid el report, el detail report el ouchais a ikakid el osisiu el tekoi. Kirel el mla, sel report a kirel el otobedii a number of ballots, number of votes for each candidate, me a lechub e ng sel tekoi el blo dosengkio er ngii. E a example, ng kirel el otobedii a uasei ng mle tela blank, invalid, partially invalid, me a valid. E dirrek el otobedii sel percentage er a ikel rokui el ballot el mo er a measure, me a lechub e ng candidates el blo dosengkio er tir. E a osisiu el requirement, e tia el llach a mesaod er ngii el uasei ng osisiu el apply el mo er a special elections. Kid a llechud a smodii a election me a special elections me ng a uchul me tia el llach a mlo mesaod, el mesaod a eru el tekoi el election me a special election. Tia el uldasu el mo llach, Speaker, a mla ta el entertain er ngii er sel ongetiu el Olbiil er a Kelulau, e mla ngar er a first reading, e ng di mlo diak el sebechel lmuut el merael e ngelakl er sei kid. Me ng a committee a position er ngii a mo support tia el passage er tia el uldasu el mo llach, e ng oumera el uasei ng mo lmuut el mo refine er a democracy system er kid. Dirrek el, ng di Speaker, a committee a mlo ungil mesuub er ngii, ko a mlo telkib el komakai, mlo metik er ngii el uasei ng ngar er ngii a ikel necessary amendment er kid el mo mengetmokl. Me a kot e ng number one e ng ngar er ngii sel 5-day reporting requirement. El ngar tia kid er a first reading version. Se blo lomes er ngii a committee e ng mlo metacherbesul e ng diak el sebeched el require a Election Commission el mo tebedii tia kid el report el obengkel a ikakid el information el llechud me a timetable er a tekoi er a absentee ballot a diak el sebeched el kudmeklii tia kid el reporting requirement er a chelsel a 5 days. Me ng a committee a mlo change er sei kid el mo after 7 days or sel time el certify election results, e sei kid a committee a require el kirel oltobed er sei kid el report. Dirrek el ngar er ngii sel ngar tia el uldasu el mo llach el requirement er a 60 days before election. A committee a mlo omes er ngii e ng mo tiang a di can only be applied el mo er a national election. Le national election a bleketakl a ikel timetable er ngii er a tekoi er a petition, filing of petition, e ng sebeched el apply er ngii el mo er a national election, le ng kede medengei el uase tia el ikel rokui a mekedmokl er a 60 days. Ng di committee bo lomes er ngii, ngar er ngii a ikel kuk bebil er a state constitution el diak el sebechir me a lechub e ng te mo violate er tia el requirement er a 60 days, le ngar er ngii a ikel bebil er a state laws or state constitution, especially state laws. E ng sebechir el diak el file a petition el tmuu er a chelsel sei kid el 60 days. E a le uaisei e ng mechar a lsekum tia el requirement el mo er a rokui el sengkio, including state, e ng a state a mo diak el sebechel el meet er ngka kid el requirement. Me ng sei kid el requirement er a 60 days a di derellii el di mlo apply el mo er a national election se merekong. Ngar er ngii a bebil er a amendments el di mekekerei, ng di diak el substantive, ng diak bo el change er a sel klou el moktek er tia el uldasu el mo llach, ng kuk di tekoi er a omelechesel a llach e te mesaod er a individual me a consistency, mo consistent a osbechellel a individual er a omelechesel tia el llach, me sel counting and tabulating. Dirrek el kutmeklii a ikeikid el terms el lousbech el ngar tia el mo consistent. E a urrest e Speaker, tia el, ikang a di ikeikid el mo omes e ng actual proposed HT1 el amendment el mo omes er a page 3, el mo er a remaining, rest of the remaining pages, a ikeikid a mesaod a ikel el amendment el bla ksaod. Sulang e Speaker. Sulang. Kora di mo er a rechad e mla kasel. Tirke, ka bo delegate er a Ngeaur. Speaker, mesulang techall e. Mereng a sulang a chairman a kmal ungil report e Speaker. A kumes er sei kid el page 5 er a report e Speaker, e mo merekong el kirel a ikel challenge votes. El a existing law a uasei a lsekum a chad a question er a eligibility er a chad el mo sengkio, e ng challenge er sel taem er a bo lsengkio a chad. Ldu me ng ngar er ngii tirke el duk uasei poll watchers, te omes er tirke el chad el mo sengkio, se ngkang a qualified el mo sengkio, ng diak. E domes er tia Speaker e ng mo change er ngii me ng mo uasei, ngike el chad el mo challenge er a qualification er a chad el mo, a lsekum a question er a chad el mo sengkio er a beluu er a Ngeaur, se ngkang a diak el chad er a Ngeaur, ng diak el qualify. E ng change er ngii el mo uasei sel taem er a counting, e ngike kid el chad a mo challenge er a sel sengkio er ngike el chad. Me ng ak mle sign er tia el committee report le ng kmal ungil el bill tia el bill e Speaker, ng di se ng sebechel a chairman el kuk mo ochotii er kid el uasei ng ngera me ng mle change er sei kid el from casting to tabulating. Ka me di mluut e ngar er a page 5 er a committee report, sel 140. Okay. Page 5 er a report, sel last paragraph er a third line before I end the report. Sel uasei any duly qualified elector may challenge the acceptance of a voted ballot at the time of counting. Me ng kede slash sel casting e mo counting. Sel during a tabulation time, e ngii a, ngii kid el soal challenge a mo challenge er sei kid el time. Existing law a uasei ng sel, a lua poll watchers a ngar er ngii a te watch er tirke el chad el question er tir. Tia ua el dula sei ng mei a poll watchers a ua lak sebechir el challenge er sel time. Te bai di mo challenge er sel time er a counting, kuk mla mo late, te mla counting e te mo challenge. Ng ngar er ngii a time el sebechel el clear a question before a counting. Oi, Speaker, ng sel, sei kid el di mle change sel casting el mo tabulation a kuk di tekoi er a teletelel a orderly me a harmony er a tekoi er a sengkio. E kede omdasu el uasei ere se di el mei a note er ngii, e le ng practice e ng happen er se kid el osisiu el sils. Engdi ng sebechel el mo er ngii a chaos me a disruptions el mo er a what should be an organized, smooth operation. Me kede change er ngii el mo tabulating, me se kid e tir el present aika kid el challenge er tir. Me a lechub e ng kora mondai er tir. E di in addition to that, e Speaker, ak mengedecheduch er a ngike el acting director er a Election Commission, e ng uase sel 7 to 8 days after er a election a uchul me ng ngar er ngii el dirrek el time a allowance a dirrek el mesterir a techall me te process aike kid el protest me a challenges el mo er a. Engdi tiang a bai ungil, tia kid a earliest time el sebechem el present er a challenge er kau, engdi kede mla change er ngii el instead er a, le ngka kau a kirem el mo er a polling place. E challenge, e se kid a dolasem el prevent er ngii me ng diak de allow a ua ike kid el disruptions er a operation el kirel smooth, e ngar er ngii a harmony er ngii el ureor. Me kede di becherei sel bo lekebesengei e ke present er a challenge er kau, engdi not only that, sebechel sel se kid el 7 days up to the certification results, a sebechem el present a ike kid el challenge er kau. Sulang e Speaker. Delegate er a Ngatpang. Speaker, me kora di ngosuir a chairman e tiang a kmal betok a telengtengil el uldasu el mo llach. Yes. Sel comment e chairman Kebesong el raise er ngii a chetengakl el Gulibert er a beluu er a Ngeaur a kmal meketeketang el kmo el chelecha el taem a llach a kmo el uasei, kid a ngar sel section, subsection 1407 e a lsekum ng ngar er ngii a chad el challenge er a sel omengiul a voted el ballot, e kede mesaod er ngii sel taem er a casting, sel taem er a sengkio. Me kid a mengedecheduch el kmo el uasei a uchul me te ngar er ngii a re poll watchers a ngar sel omes e kmo ng ngar er ngii a metacherbesul e ng diak. Engdi uchul me kede change er ngii el mo diak el tekoi er a casting. Number one, a sengkio er a chad a confidential ballot, ng diak mo obengkel el mong e mdo se tiang er a mengkor a ngodech. E meringel a omengerechiil er ngii. Sei kid el chaos el losaod er ngii a chairman Kebesong a sebechel dubech, le kede mo kautitekangel. Ng di ke mekerang e medechemii a metacherbesul el sengkio. Ng di sebeched el medechemii sel bo domechur a sengkio. Me ng a uchul me ng kede uleba tia el techall el kmo se me de beketeklii, me a lsekum ng ngar er ngii a mondai, e ng okiu sei kid el process, e kede metik er ngii el sel bo domechur, e kid a locha mo metik a discrepancy, ngerang klel. Ng di ng uriul er a lecast, ng uriul er a mcast er a sengkio. Sei kid a mle ta er a uldasu e me a Election Commission a kora milisiich er ngii, me ng a committee report a reflect er ngii, Speaker. Ng diak el tekoi er a casting, ng tekoi er a counting, sel bo domechur. Sei kid a kora di odersii, Speaker, e I hope, Chairman Gulibert a kora meketeklii a osengem er a tia kid el issue er a casting. Sulang er a techall, Speaker. Ka bo e follow up e Delegate er a Ngeaur. O, Speaker, kmal beketakl el ungil a ikel omesodel a Delegate er a beluu er a Ngatpang, Speaker, ng di, el a, Speaker, e sel mechut el llach, el a ngike el chad el mo sengkio a lsekum a ngar er ngii a ta er a question er a eligibility. Sei kid el taem er a, ngike el poll watcher a kmo se ngii a challenge er a sengkio er ngii el ng diak el meet er a residency requirement. El a sei kid el seng absentee voter. E sei kid el sengkio er ngike el chad a lechesii el uase challenge vote. E set aside er ngii. Me sei diak bo le count er ngii. Le ngike el chad a mo er ngii a techellel el mo oltutakl er ngii er a court. Mo involve a tekoi er a court. Le ng di lsekum ng once e bla el open sel envelope el bo er a counting, ke ng mo medengei a sengkio er ngike el chad. E maybe ng diak el eligible to vote. Me ng sel bla el bo er a counting e ng, e ka el ballot a bla el open e ng mo ready to count. Me a mo diak el sebechem el identify er a identity er ngike el chad el sengkio er a chad, e ng mla commingle aika el ballot. Ready to count. Mo diak el sebechem el identify er ngike el chad el challenge er ngii, sengkio er ngii. Sei kid a question er ngak. A ldu me ng ngar er ngii a belkul a poll watcher a challenge er a sengkio er ngike el chad. Me ngike el chad a, me a commission a set aside er ngike el sengkio el mo poll count er sei kid el 8 days. During that time, e ng ngar er ngii a cheldecheduch el uase ngka ng qualified me ng diak. Le once bla commingle aika el ballot, Sel identity er ngii el chad el maybe disqualified, a mo diak el sebechem el tell er ngii, e ke mo count er ngii el tang mo er ngii a affect, klou el affect er ngii tia el overall result er a sengkio. Me sei kid a kora concern er ngak. Sulang Speaker. Okay. Follow up, Delegate Ngatpang. Diak, Speaker, mera el right. E aika a uchul me kede share, because ng happen. E a uchul me ng happen, tia kid a klaumerang er ngak me a osengek me a uchul me kede kora ulemdasu er tia kid el llach. Kid el meketeklii. Kot, Election Commission a exempt from APA. Di tir el meruul a loruul el kirel a tekoi er a sengkio e remuul. Me kid a di sbadel er a uriul. Se kuk mo ta er a issue. Now, sel debo er a tekoi er a election, sel omcast a vote er kau, a security el kid a dechor er ngii el kmo kau ke eligible, oi, ng diak, ke register. A lsekum ke register e ngkal, le tia kid el registration list a loba poll watcher, el oba ngke kid el chad er a Election Commission el dengchokl er a booth. Me a uchul me kede ulemdasu el uase, ak mo ngera el tekoi me de mocha challenge. Ng di kudengei el dirkak kues a cases el challenge. Ng di kede mocha challenge er tia kid el blil a sengkio. Ng ngar er a Maiong. Ke lel bo er ngii a chaos. Le kede mo mondai. Me a uchul me kede melasem el uase me de kedmeklii, e meketeklii el kmo a lengar er ngii a modengei, e ngar er ngii a rael el dokiu ngii, e ng di ng uriul er a lsengkio ngka. Me kede metik er ngii el kmo se ke mera el diak mresident er a uriul. Le ngar er ngii a rael, kot, ng kired el protect er a sengkio er a chad. Me kede mo er a ikel eligibility. Me kede mo okiu sei kid, le kede protect a sengkio er a chad. Le ngak a dirrek el oumera el uase ng diak lungil a ksengkio e kau mo mesa ikel, mo mesa se ng ngar er a sengkio er ngak. Especially kid er a ikel beluad, especially a lsekum kede mekesai el chad. Kired el protect er sei kid. Me a uchul me kede kora omdasu el uase, a lengar er ngii a mondai e kede okiu ngii, e omdechem sel bechad omechur. E a uchei er a bo el official, e kede sumbecheklii. Me ng sei a uldasu e Chairman, e yes, you are right. A uchul me ng me tobed aika kid el issue, ng betok a practice el rullid me ng soad el improve er a teletael. Sulang er tia el Speaker. Klau, merek e Ngeaur, ng dirk sebechem el follow e Sonsorol me a Beliliou a diak el follow, le ng diak el ngar er a debate. O, same issue, Speaker, mesulang e. Mesaul a delegate er a Ngatpang, ak ngar er ngii a concern er ngii. Protect, ng dirrek el protect a sengkio er a chad, ng uaisei, ng protect a sengkio er a chad, sel llemeltel sengkio er a soal el candidate, me a lechub e ng sel issue el ngar er a referendum. Kirel protect er sei kid el sengkio er ngii. At the same time, kirel protect er a identity er a chad. Me sei ngka el chad el mle sengkio el ua ngerang. Me sei kid el taem er a casting, a ldu me ng ngar er ngii sel uase kede challenge er a vote er a eligibility er a chad. A uchei er a bo de count er ngii, bo dodengelii a identity er a chad, e kid a challenge er ngii, me sei tiang a ngka el challenge a sebechel el mo er a court el mo merritel er sei, sei ngkang serious er a registration eligibility le ng qualified or not. Ng oker a qualification er ngii. Ng diak bo el question er a sengkio er a chad. Ng diak a techellel el mo mesa sengkio er a chad. Me a lsekum a ngar er a court, e tia el ngakl a di ngar er a envelope. Ng dirkak a chad el mesa sengkio er ngii. E tir a lmuut el mo review aika el qualification er ngike el chad, el uase ng milkerang e mo qualified. A lsekum ng qualified, e te kmal odak er aike el sengkio el bo le count. A lak, e sel sengkio a mechoit el ng diak el qualified ngka el chad el sengkio sel beluu. A ldu me ak uasei, Speaker, tia kmal ungil el report, me let's go ahead e de nguu er a report. Di recommend el uasei a lebo er a third reading, e de lmuut el omes er sei kid el question er a at the time of casting er a ballot, me a time er a counting er a ballot. E ng teblo el kakerous el tekoi. Madam Speaker, sulang er a techall. Ka bong e Sonsorol el sumung e le bo Beliliou. Ng diak e Speaker, kumdasu e ng se er a explain er ngii a Delegate er a Ngatpang, e kora ua el dirkak el bo el sal kmal mo hit er sei kid el kora concern. Di ngka kid a chairman, a Delegate er a Ngeaur el mla lmuut el meketeklii el uasei ng still ng diak dodengei a chairman, a Delegate er a Ngatpang a kora mlo mesaod el uasei ng kede omes a list. Kede omes a list, ng di kid a medengei el uasei ng ngar er ngii a paper, kuk diak dodengei se ng list, ng mekerang e mo create a list, a uchul me ng ng uaisei kid tia el uldasu er a uchei el uaseng during a casting, right? Me a once a kede open, kumdasu a chairman a kmal mla kldmokl, once you open, ng mla tmuu. Ng sei kid el, le ng diak a ngklel a chad er aika el ikang. E once ng tmuu, el challenge er ngii el bo er a court, e ng ngera mle sengkio. Sei kid a try el explain er ngii a delegate er a Ngeaur me ng kumdasu e ng sei kired el lmuut el omes er ngii. Le ng ngar er ngii a issue, ngar er ngii a, there are issues. Ng uaseng te exempted from APA, me ng di tir el, me ng, it could be problems a sebechel arise. Me a dorullii el uaisei kid, a de challenge er a court, e ng how can you tell el uaseng ngera mle sengkio? Me how can they determine el uaseng ngera, ua ngak el ta ka ak mo sengkio, ng di te mlo metik el uaseng ngak a dimlak lungil a rolel a babilngek el mo sengkio. E bo ksengkio, e ng diak modengei el uaseng ngera bla ksengkio er ngii, le ng mla tmuu tia el counting e me ng. Kumdasu e sei a lolasem el address er ngii, Speaker, me ng kired el, ak tir a lobengkel el uasei, kele lmuut el omes e sei di kekerei el part er tia kid el uldasu. Kele el bai sebeched el lmuut el rullii me ng go back to the way it was. Ng kuk di sei kid el part. Sulang. A le uchei el bo Beliliou e otobed e bong e kom de mesaod er a osisiu el tekoi me msodii el bo er a. Speaker, me ng ngak a kmal agree, yes. A lsekum sei kid el process a ungil bo domes er ngii, bo domes er sei kid el issue er a casting, me aika kid el problems el dubech sel tekoi er a casting. Ng di soak el di lmuut el share. Se er a mo dmu e chairman e ke mlo mention er a absentee ballot. El one er a ikel issue el sebeched el mo chelebangel er a eligibility er a casting, e tirkang a cheroid. Me ng a lekuk di ousbech er tia el techall e di mo ouchais el uase se er a doruul tia el uldasu el mo llach, e kede dirrek el milketeklii el kmo uase kede meruul er tia kid el tekoi er a counting me a tabulating, e sel tekoi er a official result, me ng kede kudmeklii er a uriul er a counting, e ng di diak, tia el teletael a diak el bo el applied, not including absentee ballot. Le kede millasem el kuk ta er a rael a dolab el cross check, e cross reference a eligibility, whether or not ngike el chad el mle sign. Me ng kede milsa sei kid el as a challenge, e kede kudmeklii tiang el mesaod a tekoi er a ballot, se ng di ng kuk diak el applicable el mo er a tekoi er a absentee ballot. Ak refer el mo er a page 3, se ngar er a sel counting of ballots, sel ngar er a subsection 1550, item D. Dul mesisiich er a item D. Sei kid a kuk di mle soak el share er ngii, yes, I agree with both gentlemen er a Ngeaur me a Sonsorol, yes. Te sang, le ng kuk ultuil er a ikel mla experience er kid, e kede ousbech el improve er a system. Sulang tia el Speaker. Ka bong e Delegate Ngeaur, kid a mesaod er a amendment er kau er a third reading, di ungil a smodii me a debo di. Mo Speaker. Mo Speaker, ng diak debate Speaker, te osiik a ungil rael, no. Ng di dirrek el tekoi er a absentee voting Speaker, ng dirrek sel mo involve er ngii a question er a eligibility er a chad el sengkio. Sebechel a chad el absentee voter, especially a lsekum ng ngar er a skuul. A lechub e a llach er a sengkio a chad el citizen er a Belau el ngar er a outside er a Belau, ngalek er a skuul, me a lechub e ng dirrek a ta el register e ng oureor er a outside er a Belau. Sebechem el mla diak el ngalek er a skuul, sebechem el outside er a Belau el register, which a mla happen many times. A sebechel el register to vote. Ng di me ngka absentee voter, same time ng ngar er ngii a question er a eligibility er ngii. Sei kid a ta er a mo rullii el mo tituokel. Le ng mo double. Ng absentee voter, e ng ngar er ngii a challenge er a eligibility er ngii. Sei kid a mo rullii ngike el absentee voter, me ng mo sebechel sel ballot er ngii el mo obengkel a ikel challenge vote. Ng diak bo el challenge er a being a absentee voting person. Mo challenge a eligibility er ngii el uasei being a voter el mle register outside er a Belau, a diak el qualify to vote in that precinct. Sei kid Speaker me ak sulang. Sulang. Ka bo Beliliou e le bo Ngerchelong. Mesaul e Speaker, kede ngar tia kid el iker a amendment er a tia el committee report el mesaod er a counting and tabulation, tia el beches el word el mla soiseb. E sel di mla wording er a chelsel tiang a casting and tabulation. Speaker, A rael el doiak ngii a kmal di osisiu el rael. Tia kmal di ua chimo el coin el quarter. A bitang me a bitang e kede obang. A kulekoi er ngii, Speaker, a kmo se aike kid el challenge er a counting me a tabulation, me sel challenge er a counting me a aika kid el casting me a tabulation. Aike kid el challenge a mo show a difference. Sel bo de challenge. Sel lolekoi er ngii a Chairman Otto a di mo avoid aike el kora conflict me a chaos er a during er a election process. E ngii a kmal di osisiu. Sel challenge e kid a mo tell a difference sel bo de kaumondai. Le sel ngak el ngar er ngii a bleketakl le ngar er aike el registration. Di nguu el mo sei kid. Sulang, Speaker. Ngii a diak. Ka bo e Kerrechelong. Ia, Speaker, e ng mla mo betok a tekoi el mesaod e ng di ngak a mle soak el mengedecheduch el uasei ng kora sel domes er tiang e ng before a chad a cast a vote er ngii, a before e ng kede question er ngii. Ng di kuk ngak e ng locha mo legal issue el bo le, it can be challenged. Le lsekum a kede kongei er a chad me ng sengkio, e mo er a tabulate a result a sengkio, disqualify er a chad. E ng maybe ng locha mo cause a klou el mondai. Me tirka el ngar er a absentee er a outside a before a ask a bo el sel lousbech a absentee ballot, e te request er a Election Commission. E tir a qualify er tir el uasei ng sebechir el sengkio a lechub e ng diak. Ng diak bo dosaod a kmal betok, ng di ng locha mera el kired el mo ungil mesa tiang el ua ikel bla ledu tirka el bek el delegates. A se de lmuut el mesa tiang e maybe kede lmuut el mesa a chad er a llach er kid e korir el ng a lsekum kede allow er a chad me ng sengkio and then e kuk mo er a tabulating e merekong me ng diak, ka diak el count er tiang, kelel bo er ngii a problem er ngii. Me di de becherem el bo er a te lmuut el subii el bo er a third reading e de address er ngii el uasei ng ngera, it's better to challenge before casting or kede challenge er ngii er a tabulating. Merekong e Speaker. Kom sulang el ka bo e Ngatpang. Speaker, diak, kmal mesaul. E sel kuk el longedecheduch a north e ng kuk mo meririau tia el capital side er a bdelud e Speaker, me ng mo soad el participate er a discussion. Yes, you are right. Ng di ngak a dirrek el kmal oumerang el uasei kid a ungil medengei el uasei sel domes er tiang a moktek er kid er tia el uldasu el mo llach a mesaod er a ikel results. Sel bo domechur a sengkio e bo dongetmokl a result, sei a dolatk el merael er ngii. Me ng kmal dimlak doririau a eligibility. Me sel process er a tekoi er a sengkio er a se ng techang eligible, ng techang mla tomellii a llach, se melemolem el unchanged er a code er chelechang. Kid a kmal di ngar er a counting. Me sei kid e Speaker, ng di tia kid el uldasu el mo llach a dirrek el sebeched el okiu ngii, e smisichii a ikel kuk experience el uaisei el lulekoi er ngii a Gulibert me a Sonsorol, open a chesimer. E ng di kid a di meketeklii, me a rechad el follow er a discussion er kid a bleketakl el mo tengar er ker e merael mo abdul ker. Sulang er tia el Speaker. Sulang e, ka kid a delegate a Sonsorol el lmuut el oldars a chimal, ka lmuut el nguu a ulaol e kuk lorael el mo er a bitang e, delegate er a. Speaker, ng bai soak el oker a delegate er a beluu er a Ngatpang el kirel sel counting. When you say counting, sel bla el open aika el ballot e start el omuchel e tir a mo, me a lechub e ng sel uchei er a start a counting e tir a mla determine el uasei tia kid a ngar er ngii a mondalengel. Me ng kired el mo meketeklii sei me kede mo, le ngak a dirk confuse el uasei kede mla mo er a counting me ng mla open a rokui e ng mo er ngii a mondai el mei e tir a, me a lechub e ng sel mo counting e tir a mla determine el decide, mla mesa el uasei tia kid el particular el vote a ngar er ngii a problem er ngii, and then they put it aside. Me ng kora di soak el kora di clarification e delegate er a Ngatpang, when you said counting, before they open or after they open and then they entertain the problem. Ka bong. Speaker, kmal mesaul. Speaker, ngak a kmal di meruul er tiang, yes, ak introduce, ng di ngak a olengeseu er a Chairman Kemesong. Me ng a record a reflect se kid a part er a ngiul a report e Speaker, me ng kede ngar sei kid e. Kmal mesaul e Speaker a techall. Yes. Me ng sel concern er a Chairman, sel domdasu er tia el uldasu el mo llach e kede kmu el uasei tia kid a ua el title er kid e kede melasem el define me a lechub e kede lmuut el luchesii sel reporting duty, sel ngerechelel a Election Commission Sel report a result er a sengkio, e a result er a sengkio a mlo er ngii a counting e te mla mechur e te mla oltobed me a related purposes. Sei kid a moktek me ng kora klou el baiong e chairman. E a counting a kuk di one a section el ngerachel el kid a omeketakl er ngii el kmo el uasei, me sel bo de count, e bo de merek el count, e ng ngar er ngii a kerebil or columns el me chemolt er a ikel rokui el teletelel tia el sengkio. Ng ngar er ngii a blank, tela blank. Ng ngar er ngii a ikel ungil, tela ungil. E report er ngii el uaisei. Le chelecha el taem, e ng diak el uaisei teletael. A uchul me ng mo er ngii a mondai er a ikel bebil er a beluu el uriul a sengkio, a kuk kimots a kmo el uasei, ng diak, kede omdechem er tir el rokui e otobedii a basent. Me a lebebil er a taem e ng kuk diak. Me a uchul me kede mo mengetakl er ngii e Chairman Gibbons el kmo uasei, mo er ngii a clear el format me a style sel report, e a rechad el ousbech er ngii me a beluu a di orrebet er ngii er a ikeikid el results. Me ng diak bo de chidai el uasei, tia ngera me ng kuk uaisei, a klukuk ng kuk ngera me ng uaisei. Sei a moktek er tia el uldasu el mo llach e Speaker, e ua ikel mla medung. E domes er ngii e de lmuut el smisichii a ikel kuk kora dimlak de address, e omdasu el kmo ng priority me kid el address, e de move forward e Speaker. Sulang er a techall. Sulang, ngar er ngii a lmuut el ngar er ngii a lsekum e diak e tirke el kongei el adopt er tia el committee report el duchoi. Omtok. Tia el committee report a mla mngai e floor leader, e le kid a mo er a first reading e oba el mong. Ng eru el sikang me a tedobech e kede mla mo merek a committee report el di mle clean. O, floor leader. O, Speaker, me kede mo er sel item 12 er a, e ngar er ngii a bill er a first reading, Speaker, ak di ngiluu a request er a main introducer sel House Bill number 11-108. Olengit me dorekedii sei kid el bill e Speaker me ng, ak di motion to out er sei kid el House Bill number 11-108-10 er a tia el calendar er a first reading. Ka mluut el restate tia el motion el out er sei kid el House Bill number 11-108. Kede withdraw er ngii er a calendar, e? Oi. Sei kid a motion el otobedii tia er a first reading, kede di remove er ngii back. E mla seconded, tirke el kongei me bo el uaisei, duchoi. Omtok. Mla mo uaisei, floor leader. Me kede melemolem e Speaker me ak mo move me de pass er a first reading House Bill number 11-109-10. Sei kid a motion, e mla seconded, e mla er tia el bill er a first reading. E te olengit er a main introducer er tia el, o, e bai mo a title el bo er a. A mi a title e clerk. House Bill number 11-109-10. Tia el uldasu el mo llach a mo melodech er a Chapter 12 er a Title 13 er a Palau National Code el mo provide a passport el mo er a rechad el mechell el mo er a parents el diak el chad er Belau, e ng di te mirrodech el mo er a rechad er Belau. E dirrek el mo provide a passport el mo er tirke el becherir a rechad er Belau me a kuk di bebil er a ngodech el omesodel. Tia el uldasu el mo llach a bla le introduce er ngii a Delegate Umetaro me a rokui el delegates. Sei kid a reading er tia el bill er a first reading. Te mesa techall a Delegate er a Imeliik. Bo lebeskid a overview er tia el uldasu el mo llach. Delegate er a Imeliik. Me a mesulang er a techall e Speaker. E ungil sueleb el mei er kau me a rebek el delegates. Tia el uldasu el mo llach a amend er sel Chapter 12, Title 13, ngar er sel Passport Act. El mo eklii a passport el kirel a tirke el ngalek el merrodel, diak el chad er Belau, ng di te merrodel el mo er a rechad er Belau. E dirrek el mo extend er sei kid el osisiu el privilege el mo er a rebecherir a rechad er Belau el diak el chad er Belau. El special passport e, Mister Speaker, el ua ikel ledu tia el bill. A dirrek el mle klou a discussion er ngii er a sel ConCon 2. Uasei ng mekera sebeched el uchedechulii a travel document el sebechir el lousbech er ngii tirka kid el adopted children not of Palauan ancestry, ng di te ngelekir a rechad er Belau el travel el mo tuobed er a ikrel Belau el lmuut el me soiseb. Kede mla mesa documentation el olecholt er a rengelel a travel opportunity el mo er a bebil er tirka kid el ngalek. Me a bebil er a taem e ng sebechel a parents er tir el ngmasech er a skoki e merael. E a kuk blo lemekngit a taem me blo lak el chedechulii a passport el kirir el melai er ngii er a kmal cheroid el beluu, me ng chedechuul er ngii, e te merael a re parents, e tirka el ngelekir a dikea. Te ngelekir e Speaker. El mirrodel er a lemekekerei, e ngelekir el mocha meklou. A betok er tir a diak lodengei ikel tekoi er a sel beluu el lemerrodel er ngii el mei, me a lechub e ng sel uchelir. Te kmal ngalek er Belau. Me tirka el parents el ulemekeroul er tir a ltolechoi el me meklou. Me te kmal oumerang. E melechesuar el uase tirka a kmal ngelekak. E sei kid el techall a soad el mesterir tirke kid el ngalek. Se er a kim ngar er a second ConCon, e te mlokedong a rechad er a Ministry er a State el mer a hearing er sel committee, subcommittee er a Citizenship, Immigration, Naturalization and Suffrage. A Minister of State a luleker er ngii el uase ng sebeched el rullii a ua tia kid el document. Me tirka kid el ngeleked a mo ua lak lurrebetakl er a travel opportunity el ousbech er a Palauan passport. A answer er tir clearly was yes. E ng di kede ousbech er a omelodech el llach. A omelodech el llach el ousbech er ngii, e Speaker, a rebek el chad, a tia kid el amendment el mo er a Passport Act. Me kmal di bleketakl e kedeb el amendment el di mo lmuut el add er a one el category er a special passport el mo er a ua tirka kid el chad, tirka kid el ngalek. Me ng mo mle kldei a types of passport, e kede di mo dochelir er tia kid el passport er a adopted children not of Palauan ancestry el merrodel er a rechad er Belau. Dirrek el di bo kboteklii el uase ng edei el taem er a chelsel tia kid el tia el bill for an act el lebeketeklii el uase tia el travel document in no way implies citizenship el mo er tirka el chad. Ng recognize el Palauan passport for travel purposes internationally, e me tmuu er a beluu er Belau. Ak chuiuii sel ngar er a line 16 er a page 1. Ng uase the Olbiil er a Kelulau stresses, however, that this special passport in no way confers Palauan citizenship. A ongeru el taem, line 22, page 1. Ng uase the Olbiil er a Kelulau again stresses that this special passport in no way confers Palauan citizenship upon its holder. E sel next el page me ng dirrek el meleklii a osisiu el tekoi. Me ak medengei el uase tia diak el ketengel me tuobed. E ng di ikel sebekreng er kid er a uchei el uase tirka kele di lokiu a passport, el bo el expect el uasei aike el rights er a citizens er a beluu er a Belau a dirrek el kirel el mer kemam. Ng diak el uaisei. Ng di meketeklii el uasei te ngelekir a rechad er a Belau, me tia kid el kuk di telkib el privilege er a travel. A sebeched el osiik a cheldechuul e ng mo available el mo er tir. Dirrek el ngar er ngii a telengtengil tia el uasei tirke el spouses er a Palauan, a rechad er a Belau el becherir a rengodech, a rechad er a ngodech el beluu, sebechir el dirrek el mo benefit er tia el privilege. Te uasei ng ngar er ngii a tekingel a dual citizenship. Tia ng diak di le uaisei already. Dual citizenship a kid a medengei el rokui el uasei chelecha el taem e ng mo er a rechad er a Merikel me a rechad er a Belau el dirrek. E a dual citizenship implies el uasei a chimo el parent er kau is of Palauan ancestry. Me tiang a kmal ileakl el mo er tirke kid. Me a kudersii tia el mei er a ulaol e mereng a sulir a rebek el chad el obengkek el introduce er ngii. E dirrek el bo, er a bo kmerek e di beketeklii el uasei, dirrek el mla er ngii a ker el uasei obo olebo er tirke el becherir a rechad er a Belau. E ng kora ngar er ngii tirke el chad er a Sina me a bebil er a beluu el betok a ududir el di mei a chad a di mei el mecherar a bechil me ng mo sebechel el oba sport. Me ak dirrek el mle check er a rechad er a llach. Sel subsection 12(18) el beches a kora safeguard er a ikel fraudulent marriage for purpose of obtaining a special passport. A omoitii sei e ng meringel a belsel, e already sel Passport Act a kmal obtingel a belsel. Belsel el udoud el mo lmuut er a 500 el telael me a kelebus el obengkel. Me I hope that clause a dirrek el safeguard against er a fraudulent marriages. Dirrek el ngar er ngii a kora mle kerik el dirrek el ua rebek el chad el uasei tia el omoruul er ngii, tia el doruul er ngii, e ng tomellii a Constitution, ng diak. The Constitution clearly recognizes el uasei a chad er a Belau is one of Palauan ancestry, a citizen er a beluu er a Belau. E ng di se er a lebo er ngii a kakerous el omelodech, e ng dirrek el di mle medechel intact sel section 5 er a article 3 er a citizenship. Ongeim el bades a uasei a Olbiil er a Kelulau a mo mengedmokl a tabesul el llechul a osisebir me a otebedii a rediak el chad er a Belau el okiu a llach. So, I think sel kuk overall el omengiuekl er aika el rokui el tekoi me a experience er ngak er tia el telkib el taem el chedal sel ConCon 2, e tiang a diak a retechiis el kmal bleketakl el clause er a Constitution el uasei ng techang a citizen er a beluu er a Belau. Ng di mesterir, again, aike kid el techall er a special passport el mo er tirka kid el adopted children me a spouses er a re Palauans el diak el chad er a Belau. Sulang er a techall e Speaker, ak medengei el uasei tia dirk mo er a committee e mo dmolech a omesodel el ngar er ngii a other introducers el sorir el kora mo dochel aika el bla kdung, e please do so. Sulang er a techall. Sulang e Delegate er a Imeliik, kmal bleketakl a omesaod er ngii, ak medengei el uasei ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el ngar tia el blai. Delegate Ngeaur el kmal kired el orrenges er tir. Me a kot e tia modengei el mle bebil er a delegate er a Ngardmau, Vice Speaker, e a delegate a Hatohobei me ng dirrek ngar er a online. Dirrek el sebechel el oldubech er ngii me ng beskak a techall e Vice Speaker, el bo delegate er a Hatohobei, e merekong el bo el bek el chad el comment er tia el bill. Speaker, dimlak kisa a title er tia el bill e sign er ngii. A bai conflict of interest el diak ngii el sign er tia el bill, mesaod er ngii. Ak di olengit er a committee me sel bo lomes er tiang. Dirrek el ngar er ngii a incident er a rechad er a ngodech el beluu, me er tia a mechell a rechad er a Belau el orreterir a rengalek. E a bo loruul a passport er tir, ng diak sebechir el kongei er tir el bo el passport er tir, ng diak a rechad er a Belau. Bo lomes aikakid, e domes me se kede mo er a address aikakid el problems, e dirrek el diak kudengei el kmo se tirka el chad er a Belau a di diak el sebechir el sengkio, el bo er ngii a sengkio, ng diak el sebechir el sengkio, me dirrek bo domes aikakid, a sel address aikakid el problems. El bo delegate a Hatohobei, Speaker. Ke mesulang e Vice el kmal, ke bai delegate er ngii e kom dmak el teru el osisiu a interest er kemiu. Ka bo e delegate er a Hatohobei, o. Sulang el ulaol e Vice Speaker, ng kmal clear a sodel a main introducer er tia el uldasu el mo llach. Di soak el meketeklii e bo clear a rechad el orrenges er tiang, Speaker. Kid a di mesaod er a passport. Diak dosaod er a citizenship. Me ng diak bo el confuse a uldesuir a rechad el uasei kele bla de ngodechii el mo kuk mo olsiseb er a ngodech el chad er a ngodech el beluu el me chad er a Belau. Le ng a mo chad er a Belau a di okiu a kempo, e ngike el ngar er ngii a resechel el chad er a Belau, rasech er a Belau, a mo chad er a Belau. Ng tiang a clear. Kede kuk di open er a techall el mo er tirke kid el kuk bla lerodech el mo chad er a Belau, el sebechir el ngmai a passport. Di diak sebechir el mo chad er a Belau. Ng se mle issue el mle raise er se er a taem er a second kangkang, e ngak me a delegate er a, ngak el delegate er a Imeliik a mle teru el mle member sei kid el kangkang two. Ng di kemam a kuk milsaod er ngii el as a citizen el mo chad er a Belau, sei kid sel mle propose el melodech el mla er a kangkang two el dimlak el mengai er a sengkio. Ng di ng mla er ngii a langel er a beluu el se er a ki morael el olsisechakl er sei kid el amendment er a constitution, mla er ngii a langel el mlei el uasei tirka el ngelengam el ki rellii el mo mla mo meklou a ngalek e mla mo bechil e oungalek el te mla mo ngerachel er a blai me a klebliil. E dirrek el sei kid el taem er a ki mo deliberate er ngii er a kangkang two, e tekoi el mo medengei el uasei a rengelel a taem el ngar er a Belau, tir a dimlak a techellir el mo chad er a Belau. E me lmuut er chelecha el taem. Ng di me bai de mesterir a techall er a kuk, er a se, kuk di passport, me ng kuk mo sebechir el travel, tuobed e soiseb er a Belau el mimokl el okiu a passport. Me ng bai kmal mesulang, delegate er a Imeliik, e ak kmal mo ungil support er a uldasu. Mesulang. Diak, mesulang e delegate a Hatohobei, ng mera el diak lotobed a citizenship, ng di privilege el kau a Vice Speaker a ousbech er ngii a bo provided. Oi, me ng ka bo delegate er a Hatohobei el bo Sonsorol. I mean, a delegate er a Ngatpang. Speaker, mera el mla mo imiit er a sueleb, mla mo surip e, ng di ng kmal kora mla mo interesting a discussion. Speaker, ngak a ulemengkel a chairman el support er a uldasu, ak dirrek el oumerang el kmo se, sel denguu el mo er a tekingel el se ng chebuul a ngalek, ngak a omdasu er a ngalek, ngalek el merodel. E ng di ng soak el kora clarify le kede mesaod er ngii el obengkel a tekoi el mo er a ngalek el merodel el kekerei, el tolechoi, el mechar a klou el chad, e a lsekum tia a mechar e ngka a ua el klou el chad e kid a olengeseu er ngii. Me ng ak nguu el mo er sel eligibility tia el passport, e ng diak dosaod er a ngalek, kede mesaod er a chad. E el chad el milechell el demal me a delal a diak desterir me a lechub e de recognize er tir el Palauan ancestry, a uchelir el diak el Belau. Engdi mirrodel el mo er a citizen er a beluu er a Belau. Me ng kmal clear sel eligibility. Speaker, me a uchul me ak mo mesaod er ngii, kede ak raise er ngii as an issue me sel bo er a committee, e ngak a melatk er a ngalek. E ngka el ngalek el mo ta er a merodel el mla mo klou el chad, e chelecha el taem e ng chad. Ng mla mo, maybe ng adult. Me ng soak a de clarify er ngii, le ngak a oumerang e Speaker. A klaumerang er ngak a mo osengek, me a klaudengei er ngak. Se a de kudmeklii a constitution er kid e kede milengkar e mengeluolu e protect er a beluad me a rechedad. Me ng kid er se er a uchei er a lemenga a constitution, e te ngar er ngii a rechad er a Belau, el bek el bedengir a rechad er a Belau el mla er a Belau, e ng ngar er ngii a dodengelterir el kuk rsechir or ancestry er tir a diak el chad er a Belau. Engdi se er a denguu a constitution, e kede mle grandfather clause, te chad er a Belau. Kid a kongei el kmo kede chad er a Belau el rokui. So, Speaker, me ng ak kora omdasu er ngii, le tia kid a kisang a lak debeketeklii e kelel bo el issue. Ak mo ngera el tekoi me ngkang a chad el ua klungek el 56 a rekil. Ng sebeched el ousbech er tiang e kmo ak mla adopt er ngka el 56 a rekil el chad. Me ng sebeched el ousbech er tia el teletael el mo er ngii a passport el mo er ngii. Ak raise er ngii el it may happen. E a lsekum ng osengek a mesebechakl er a ngalek, me a lsekum ngka a ngalek a milechell er a Belau e mla mo keroul, e ng di ngka a melemolem el diak el sebechel el omais, diak el sebechel el mo er a skuul, ngak a soak el ngosuir ngkei. Oi. E ng di dirrek el soak el protect, me ng diak a abuse er a system. E me ng sei kid a kora raise er ngii e Speaker. E mesodel tiang el passport eligibility el mo er a spouse. A question er ngii. E tirke el spouse el Palau citizens el diak el citizen er a Belau a oupassport. A uchul me kede medengei el kmo ngka a chad er ker. Me ng, with that said, maybe sei kid a sebechel means of travel. Engdi chad el completely, me a lechub e ng tirke el stateless, tirke kid a kumdasu e ng soad el olengeseu er tir. Le ng skuul me a ukeruul, me ng meringel er tir a mong. Sei kid a soak el kmo ngera el tekoi el mo er a committee e de beketeklii. Me ng sebeched el kmal kora klou a chad el klou a rengud el uase, aike el dekted el soad el protect a melemolem el protected. E kid a move forward el help er tirke el chad er a Belau el ousbech a ngeso. Sei kid e Speaker, a kuk di soak el odersii me a lebo er a committee, el bo el ta er a ureor el oureor er ngii a committee, e tia kmal uldasu, ungil uldasu el mo er a Speaker. Sulang er tia el. Sulang Tbang Kabo, e Delegate Sonsorol, e de bo Beliliou. Speaker, mesulang er a techall. A concern er ngak a kora mo somewhat similar to concern er a Delegate Ngatpang, di a uchul me ak, le ngak a dirrek el ulebengkel a Delegate er a Imeliik el support er tia el uldoas e Speaker, le ng kede mla di melatk er tirke kid el ua tia el lolekoi er ngii er a chelsel a legislative findings er kid el uase individuals were born in Palau to non-Palauan parents are thus not Palauan citizens pursuant to. Me ng kede mla di melatk er tirka kid el ngalek el tir a kmal mekekerei, e a parents a chad er a Belau a melai er tir. E because ng llechul a beluu ng diak el sebechir el melai er a passport er tir, me tirka a kot el meringel er tir a travel. E kid a medengei el uase ng ngar er ngii a student el tir a fall under this, el diak el sebechir el mo er a skuul er a outside. El diak el sebechir el mo er a college, el diak el sebechir el mo er a outside, me ng it's like they're stuck here in Palau. E ng diak a sei kid el kora special passport er tir me kede kmal, ak di ua Delegate er a Imeliik, kede kmal melatk er tirka kid el ngalek, e tir a dimlak a choice er tir e mo ngalek er a Belau, ng di because sei kid el kuk kora status er tir, a uchul me ng diak a sebechir el passport, me kede kora melatk el help er tir el mo sebechir el tuobed el kuk mo skuulir, el kuk me help er a rechad er a blirir. Di sel kuk concern el uaseng tirke el kuk mla mo 6 years el parents er tir a te mle er a Belau, me oureor er a Belau, e a rengelekir a 6 a rekrir, me a 7 a rekrir, el oupassport e me kiei er tiang, e kuk mlo decide el uase ng ngar er ngii a chad er parent er a Belau el sorir el melai er tirka el ngalek. Me chelechang tirke kid a kora question el uase tirke a dirrek el mo eligible under this law. Me ng kede bekikl er sei kid el kuk kora uaseng ng mo er ngii a abuse er tia kid el el uldasu el uaseng mo sebeched el di adapt a ngii di el chad el nguu a passport er tir er Belau. Me ng sei kid a, I hope tia el uldasu el mo llach a diak el bo el kuk sal kmal mo extend el mo er sei kid el point el kuk ngii di el chad el tmuu er Belau e di adapt er tir e help er tir el me a passport er tir. E tirka a chad el ngar er ngii a, they came in with a passport me a sei kid el kuk ongereu el concern er ngak e Delegate er a Imeliik a tirke kid el kuk spouse, tirke el kuk becherir a rechad er Belau. Delegate er a Ngerchelong, ng kede kora bekikl el uase kele kuk kora uai, kede kora di bekikl el uase kele kuk mo er ngii a abuse er sei kid el uase di denguu e a kuk sechal a kuk mla mo soal mo bechil a kuk ta er a chad e a spouse er ngii a tir el ng soal di maintain er sei kid el babilngel. E ng kuk mo soal mo metemall ngka el buik er Belau el mla mo soal mo bechil ngka el ta er a ngalek er Belau, ng di because, you know, ng techa kuk mo ungil, techa mo benefit er tia kid el teletael me ng kede kora melasem el meruul er ngii el help er a tirka el ngalek e Delegate er a Imeliik el mo sebechir el kora travel el for traveling purpose el mo er a school, me a medical purpose. E sel medical, kid a medengei, ng betok a soad el olsebek er a rengeleked el mo er a ua Huriping, mo er a Hawaii, Guam, ker for medical. E ng diak el di sei me a school me ng tiang a kmal mo melasem el address er sei. Di sei kid el kuk kora mo room for aika kid el kuk other rael el tirka el meklou el chad el kuk sorir el di ngii di el possess er sei kid el passport er Belau. I hope ng diak sei kid el kuk mo abuse er sei kid el techall e Delegate er a Imeliik me ak kmal obengkem el support er tia, e sei kid el moktek er ngii. Help er tia kid el ngelekel Belau. Tir a diak a passport. Tirke el ngalek el ngelekir a rechad er Belau el diak a babilngir. Sulang. Sulang e. Ka de bo bliliou kung e bo Imeliik. Kmal mesaul e Speaker e a dirrek el ulebengkel a Delegate er a Imeliik e support er tia el uldasu. E tirka kid el ngalek a uchul me ng kirir el selbechakl e merael e tuobed e mei e remuul a ikel loruul e Speaker. Speaker, ngak a uaisei e kuk denguu er kemam, a chad er a Beliliou a kot el mekreos er sel banderang er a Beliliou. E soak el make sure ng ungil a rokui el tekoi er a chelsel e selbechakl. E aike kid el tekoi el dirrek el banderang er a Belau me kede mekreos er ngii, tia el passport er a Belau me kede mekreos er ngii. Le tia a olechotel a kid a chad er a beluu er a Belau. Me ak di ungil el mo er sei kid e a uldasu a kmal ungil, e kid a mo kudmeklii le tirkang a ngalek er a Belau. Me ng kmal bleketakl a constitution el diak a sebechel a diak mechad er a Belau el mo citizen er a beluu er a Belau. Me ng sei kid e Chairman, Umetaro, ak dirrek el di mo oldubech er tia kid el uldasu el omes er tia el bill, ng ungil, le ng kired el mesebechokl er tirka el ngeleked el bla dorodech er tir me tirka el. Le ak medengei el kom mla er a constitution, a convention, a ongeru el temel e milodecheduch er a tekoi er a citizenship, e ng di kom di milecherei tiang, le ng tia sebechel el mesebechokl el okiu a llach. E ng di sei kid el soad el di ouchais er kemiu a sei, kede meruul er ngii e kudmeklii el mo ungil, e kede mekreos er sel rengul Belau, tirka el ngeleked el dirrek el de mekreos er tir, e mocha omes er tir e mo mengetmokl er ngii. Sulang e Speaker. Sulang, a ulaol a di open. I'm Ben Meiselas from the Ka bo me introduce er a bill. Delegate Imeliik. Sulang er a techall e Speaker. I understand e kmal agree er a ikel points el mla medung. Understand el uase tia mo er a committee. And really trust el uase sel lebo er a chimal a seven member committee, whichever it goes to, e a ltobed e ng kuk ungil se er a bo lsiseb. I have full faith el uase a urerel a committee a mera el sebechel el mo chelellakl e mesa rokui el telengtengil tia el tekoi, e kudmeklii me ng melemolem er a omerolel. Ak di mo dochel a di sesei el tekingel. El mo er a ikel bla kdung already. Tia se er a le kora consider er ngii er a ConCon 2, even though it was a tekingel a citizenship. E ng mera el mle betok a dengua, me a support, me a petitions er a rechad er a beluu. El ousbech a ngeso le ng mera el mla er ngii a rengelekir el experience aika kid el difficulty. Me ng dedu a dengak el delegate er a Sonsorol e dulii a tekingel a ukeruul me a medical referral. Omoba ngelekem el dikea el sebechem el nguu el mo er a ukeruul el tekingel a life or death. E ng diak el sal klou el chelebuul e delegate er a Beliliou. A osisiu el taem e rirengesii sel uase ngka el spouse er a chad er a Belau el sechal ng redil er a ngodech el beluu already has a passport. Kora di compare er ngii el mo er sel tekingel a dual citizenship. Ngka el chad er a Merikel el oupassport, ng di one er a parent er ngii a chad er a Belau already has a passport also. Me sel lebo er a spouse e ng dirrek el kora ochotii sel bltikerreng er kid el mo er tirka el bechil er a Belau e omekeroul er a rengalek e mesiou a delengchokl. El uase a lsoal, it's an option. E ng sebechel odekial er a special passport, el passport er a, tia kid el passport er a Belau. E okeim el kluk a chimo er a ikei, Speaker. Right now, a general er a passport a $50. Me ng ngar er ngii a passport er ngii, e er a rechad er a Belau, e uase, ng di sel kora beluak. Dirrek el kora soak el ochotii tiang. E dirrek el ngosukak er a exemptions er tia el PPEF. Me a kurael ngak me a rengelekek, e kuk lak di rengelekek a di ngelakl er a line, ngak me lsebechek el okiu el lil dirrek el ngelakl er tia el line. E sel, yes. Me a le kired el klekar e kerekikl me ng diak a abuse el mo er a ua ikid el tekoi. Ng di dirrek el mla mes er tia kid el current el llechul a passport. Di osisiu el uase, the minister shall by regulation establish all other eligibility requirements for all types of passport. E ua ikel tilu er a uchei. Ng kmal mera el obtingel a belsel o falsify a ngii di el information el mlai er a passport er kau. Sel chetebtel tia el fine a 500 el telael. E obengkel a jail time. It's a deterrent in itself. Ng di I understand. E mera el agree with the points el mla medung er tia el ulaol. I look forward er a, el mo er a committee el lebo er ngii tia el bill to enhance, to make it better. E ng di ikei kid el techall el bla louchais er kid a petition er a rebeluu er a kankantu. Me ng ngar er ngii a versions er tia el dirrek el mla tuobed er a uchei. A 9th OEK, 10th. E ak dirrek el mla omes a file. E kmal betok a petition er a rechad er a beluu el dirrek el olengit el uase, mngesukemam er tiang. E ng chetituok el diak el sebechemam el chudechulii a lak el bo er ngii tia el telkib el omelodech er a llach. And so back in kankantu, tekingel a citizenship, me a kin e kora, sei a mle sebekreng er a rebek el chad, tia ngodech. Me a le di travel document e me di chiuii tia el final section 1206 el ngar tia kid el uldasu el mo llach. Page 204. Each special passport must clearly state that the holder of the passport is not a Palauan citizen. Again, sel sebekreng er kid el uase a rights and privileges reserved for citizens a mo er tirkang, a diak el uaisei, a bo lou special passport. Kmal di travel document el ousbech er ngii a rengeleked el not of Palauan ancestry, Ng di te merroder a rechad er Belau. Mesaul er a techall e Speaker. Sulang e, ka bo delegate er a Ngeremlengui el bo Oreor. Sulang a techall e Speaker e. Speaker, ng ua ikel bla ldu main introducer. Tiang a diak el ketengel el tuobed er a House. Ng di a kora osengek el kirel tiang a se tiang a kid el bill a rokui el delegate a introduce er ngii el obengkel a main introducer, kid el 16. El uase ng tekoi el dodengei a issue el kirel a uchul me kede insist el uase ng kirel mo ungil a bo el tekoi el ng klalo el ngesukir el ikel petition el losaod ak dirrek el recall el se er a last el losaod me ng betok a rechad el olengit el uase mrellii tia el kmal di telkib el part er a llach me kuk el kora ngosukemam. Ng mo er a rechad er Belau. A di mlo issue er ngii e Speaker a ta er a ikel betok el bills er kid el diak, dimlak el menga er a Senate. A ulengit er kid e bo de blak a rengud el osiik a rolel e Speaker el menga er a Senate, el bo er a President e dolabii er ngii me mengai el ngar er ngii a lengelir a rechad er a beluu, especially tirke el mla adapt er a rengelekir e kid a se er a do report er sei kid el mle last el bill el osisiu ngii me tiang, me ng betok a request er a rechad er a beluu el mer kid. E kora mo mechas a renguk e Speaker, e kid a history kid a rechad er Belau a uchei er a constitution. E ng ngar er ngii a diak el chad er Belau, diak el rasech er Belau, diak el follow self definition er a citizenship er Belau, mle citizen er Belau. Mlo hold a passport, a rokui el privilege er a being a Palauan a mle bestow on them. Ng ngar er ngii a rechad er a Siabal el kudenterir el mlo citizen er Belau, me ng ngar er ngii a rechad er a Huriping el mlo sengkio. That was before. During er a TT. A kumdasu a Speaker a medengei el te meklou el chad, e mle chad er a Olbiil sei kid el taem. Me a dirrek el kid a structure er kid a rechad er Belau, a Belau a di mle tia kid el Babeldaob. A lak el uid a Ngeaur me a Beliliou me a rua Ngcheangel a me lmuut el taem a di ngar er ngii a chad er a ikel beluu el uase aki mo er Belau. Se, we have come a long way. E merekong e kede doruul a constitution er kid el uai a dekora lmuut el meleakl er a rechad el kora mlo diak sei kid el tekoi er a klechibelau. Kumdasu e Speaker e ng locha di tekoi er a politics. E ng uchul e kede mlo stop a ikei kid. Me a kulengit e bo leblak a rengud el bo deruul a hearing. E bo de call er tirke kid el petitioners el mei e bo lebeskid a more leverage el mo support er tiang el. Ng kora mo mekngit el tekoi a de mekngit er a rechad. Sei kid a kmal kuk a kora osisechakl el mereng a Speaker a mo er a rechad el ngar er ngii a betok a redellam el chad. Betok a ngii mo rrodel er tir el mei. E a tekoi er Belau a chad el mredel a kuk betik a rengum er ngii er a mera el sei kid a kora. Me a kulengit er a committee el mo oungerachel er tiang me le take a lead er a ungil a Speaker a ongtik a bo a se bo el kora committee of the whole or kede nguu msa committee, appropriate el committee, e bo dekaingeseu el kora kaituet a uldasu e do. Er a el kora se, kirel ngar er ngii a rolel e sebechir a Senate el kongei er ngii, el bo er a obis er a President e de labii er ngii. Ikei kid a Speaker, e kom sulang a techall. Sulang e Delegate er a Ngeremlengui. Ka bo e Delegate Oreor. Sulang er a techall e Speaker e. Ko understanding er a bill a kmal di mo er a travel purposes. Ko bleketakl e ng diak el bo lemedechii a tekoi er a citizenship. Ng di sel dosaod a travel services e kede ngar er ngii a kuk agreement er kid me a ua Merikel me a bek el bedengel a beluu, ngar er ngii a beluu el require a visa me a diak. Ng soad el ulemolem er sei kid el uasei aikang allowed el obengkel el uasei bo betel passport e aike el beluu ng kuk kongei, because ng diak el citizen e hold er tiang for that purpose. Ko sei a committee el bo el deep into el omes aike el uasei ngera kuk dirrek el a travel purposes er kid a aika el passport a allow er kid el mo me te verify a citizenship or a country of local, e. Ng di me sel duk te bo er sei kid el ta er a bedengel a passport el dul uasei lak el ng diak el citizen e ng kuk mo ua ngera er a compact er kid me a Merikel. Kuk bo mekerang me a ties er kid me a Taiwan el diak el require a, ng di kid a debo er a Siabal e in cases, ng kede omes er ngii el international arena el uasei ng ngar er ngii a ikel beluu el Belau a lemong ousbech a visa. Example a Vietnam, a Huriping a diak. Me kede mo Huriping a mla visa er kid el mo Vietnam. Is this passport a mo a status er a Belau as a citizen a lumesaod er ngii el di travel document me ng di verify el kmo ke silebek er a ikel mei, ng di ng diak a holder er sei kid. Aike kid a soad el mo omes el uasei for travel purpose e ngerang a soad el mo soiseb el mo omes er ngii el uasei me tiang allowable el beyond er a Belau, a lenguu tir el Belau, me ng di Belau a jurisdiction er ngii a ureor. Aike kid a Speaker a committee el mo omes er ngii el bo in deep into that le ng kuk mo oltomall aike kid el bilateral agreement er kid, e kuk mo er ngii a lmuut el klou. Me a lechub e kede open er a gate el mo kid a mo gateway a chad el mei er a Belau a chemiis el mo er a ta er a beluu. Sei kid a ko soad el omes er ngii, Speaker, e mesulang er a techall. Sulang e, delegate er a Oreor e kora di soak el share er a, delegate er a Ngiwal a teletelel a citizenship er a mle sel taem er a Hong Kong el turn el mo er a Sina. Ng mla er ngii a kmal mle betok el chad er a England el kiliei er a Hong Kong. E se er a turnover e delegate er a Oreor, e te rirellii a llach a England el allow er a citizenship er a rechad er a Hong Kong el kiei er a Hong Kong, di diak el vote er a, te oba passport, travel passport er a England, di diak el vote me a diak el own a chutem. Engdi te travel el under a flag er a England e ngar er a Hong Kong. Me tir el mo chad er a Sina, e tirka a mle el mukeroul er a Hong Kong, e sola se er a turnover er ngii a England el mo er a Sina, e te mle sorir el mo hold a teblo el, ikel er a Hong Kong, e hold sel ikel er a passport er a England. E chelecha el me lmuut er chelecha el taem, a Hong Kong a dirk kongei er tir el me tmuu er a Hong Kong e tuobed. Oi, me ng kuk di soak el ouchais er sei kid, e at the same time, e chelecha el taem e ng ngar er ngii a teblo el bedengel a passport. Ng ngar er ngii sel official el by law e ng mlo er a rubekul a Belau. E by regulation e ng mlo er a governors. Sei a official el red. E ng ngar er ngii sel passport er chelecha el taem el blue, se private passport. E dirrek el, dirk sebeched el uchul a passport er kid e Florida. By law, you know, e rullii el travel passport, e Republic of Palau. E of course, a bek el blue, a sebechir el sign a agreement e te mo honor sei kid el travel passport. Oi, ak kuk di ouchais er kemiu e, at the same time, e ak mle mengedecheduch er a President er a Senate, ng ngar er ngii a kuk ngeskelel a bechil el oba travel passport e Florida. They pay about 10 or 15,000 dollars. One of the best el passport, el lorael el mo er a Guam, te di nguu el ochotii e walk in, me a TSA me ng kongei er tir, they travel around the world. Di sel, you know, kora elite club er a travel passport. Aikei a bo domes e sola e allow er sei kid el ng, kid a diak di de for humanitarian reason, e de allow er a rrodel el mei er a Belau. We have to be inclusive. Include a rechad el bechil er a Belau, e mlo ukeroul er a Belau, e ngar er ngii a rengrir er a Belau. Te mei me te kiei, e kid a ousbech er a lmuut el betok el chad. Diak di do invite a tourist, kede invite a rechad el working people, mei me te oureor e loved by Palauan. Oi. A kumdasu e sei kid a ungil er a tia kid el bill. Ngak a medengei Florida, ng ngar er ngii sel bill er a Vice Speaker sel taem er a 9 e ng mla ngai, ng mle ngodech, di chelechang a kumes e ng mla mo taem a kumdasu e kired el revisit er ngii. He was right, we were wrong er a do, a lemad a bill er ngii, a kumdasu sei kid a. Di kid a ngar er ngii a lmuut el delegate er a Beliliou. Sulang e Speaker, e a delegate er a Oreor a mle raise er a kmal ungil concern er tia kid el non-Palauan, tia kid el lolekoi er ngii a chairman, er a delegate er a Imeliik el ngar er a chelsel sel passport. Sei kid el concern el bla raise er ngii, ak dirrek el kora di mo bekikl er sei kid el kuk protection er kid er a under a compact er a Merikel el olengeseu er a Palauan citizen er a anywhere er a beluulechad el mekesakl. Me ng sel a dirrek el bai dirrek el mdilung, a dirrek el kirel mo bleketakl er tia el llechud me a teletelel e lak e ng mo kuk merael er a travel er a kmo ngike el meruul er aikang e mo mechesang e mo er ngii a ikei el kora telemall el diak el sebechel di ngii e bo lousbech er a rua a tekoi er a Merikel el protect er kid me a protect er ngii me a lechub e ng ngike el beluu el dak e a mo meringel. Di bo lebeketakl er a llach e Speaker, mesulang. A bo delegate er a Ngatpang. Speaker, ak kmal di mo share a one el klaodengei er ngak er a travel issue. Uaisei el losaod er ngii a chetengakl el lulk er a beluu er Oreor. Ng ngar er ngii a re officials el hold a ika el bekerekard el passport, aika el official passport el travel. Me te travel e ng ngar er ngii a beluu el lebong e sel lochotii le te kuk cross er a border el mo er sel ta er a beluu. E a border security a diak el recognize er ngka kid el bekerekard el passport. Te recognize er ngike el beluu el passport. Me ng it has happened. Me ng ak kmal rongesii a chairman e me a soal a blai er a tekoi er a ua travel restriction me a ease. E sei kid a ungil de address er ngii le ng a dekedmeklii er kid e ng ungil, ng di aike el beluu el kuk for traveling purposes a dirrek el kid el kaodengei me sel lebong e ng diak a mondai. Ak kuk di mle soak el share se el kuk kirel a official passport. Diak, kom sulang e otobed e kid a member er a UN, e ng ngar er ngii a some kind of diplomatic relationship el obengkel a bebil er a beluu. Aike el urerel a Ministry of State el mengedecheduch a bebil er a beluu a accept a several kinds of passport er a Belau. Ngak tia el dirk el omerek e mesaod el uase ng ngar er ngii a two el bedengel, e sebechel el mo three or four. E urerel a Minister of State el ouchais aike el beluu el uase aika kid a passport er a Belau. Ng ngar er ngii a lmuut el, a lsekum ng diak e tirke el kongei me de pass er tia el bill er a first reading el dmu choi. Omtok. Tia mla mngai e floor leader e assign el mo er a JCA and Human Rights. Floor leader. Speaker, dirrek el kmo me de pass er a first reading House Bill number 11-110, 110-10. Sei kid a motion el mla sel bill e mla seconded. Clerk, a mle title. House Bill number 11-110-10. Tia el uldasu el mo llach a mo melodech er a Title 11 er a Palau National Code el mo establish a process el kirel a certification me a registration er a practicing professional engineers me a outingodech el omesodel. Tia el uldasu el mo llach a bla el introduce er ngii a Delegate Otobed me a rokui el delegates. Sei kid a title el mla er a dolengit er kau el introducer, Delegate er a Ngatpang, me beskid a kedeb el omesodel tia proposal bill. Oi, me a le mesaul er a tia el Speaker. A kedeb el omesodel tiang e Speaker a kmo el uase a Belau a ousbech er a engineers, professional me a practicing. El all time e ng diak el bleketakl a sel ua el kora ledechor er ngii e kede practice el ua de certify er a ureor. Speaker, me ng diak a telemall, e ng di tiang a ua el CCE el beketeklii me ng ua tekoi er a omeluk el chutem. Le uldasu a milengar sel llechul a certification er a chad er a omeluk el chutem. Ng mo er ngii tia kid el process me kede certify er a rechad el practice er a engineer, chad er a ngodech el beluu el me tmuu er a Belau, ngera el rael a lokiu ngii. Me a rechad er a Belau el mo engineers me a lebo er a Belau el practice, me ngera el rael a lokiu ngii. E mekerang a bo de recognize er tir, me a lechub e te ochotii a olechotel el kmo tirka a engineer el sebechir el practice, certified el practice er a beluu er a Belau, Speaker. Sei kid a kmal di kedeb el omesodel tiang. Tekoi el kirel a certification er tirke el engineers el mo practice er a beluu er a Belau. Me a le mesaul er a tia el Speaker. Sei kid a bill a tirke el kongei me de pass er tia er a first reading el dmu choi. Omtok. Tiang a mla mngai e mo assign el mo er a committee er a Delegate Ngatpang. Floor Leader. Oi, Speaker, me a second reading me ng ngar er ngii a kldei el ngar er ngii, bo kuk make a motion me de pass er a House Bill number 11-86-9. Sei kid a motion el mla er sel bill er a second reading, e mla seconded. Ng diak donguiu a title er a second reading. Tirke el kongei me de pass er tia el second reading el di oi. Omtok. Tia mla mengai er a second reading, Floor Leader. Dirrek el move me de pass er a House Bill number 11-102-10. Sei kid a motion, mla sel bill er a, e mla seconded. Tirke el kongei me de pass er ngii er a second reading el di oi. Omtok. Tia mla pass a second reading, Floor Leader. Ulebongel Speaker, ng dirrek el move me de pass er a second reading House Bill number 11-91-9. Sei kid a motion mla er sel third bill er a second reading, e mla seconded. Tirke el kongei me de pass er tia er a second reading el di oi. Omtok. Tia mla mengai, Floor Leader. Speaker, kede mo er sel item 13 er a A, e ng ngar er ngii sel resolution el under sei, me ak mo make a motion me kede move er sel resolution el mo under a bill adoption. Sei kid a motion el move er sel resolution el ngar er a referral el mo er a adoption. E mla seconded, tirke el kongei me bo el uaisei el di oi. Omtok. Tia mla so moved, Floor Leader. At this time, ak make a motion me de adopt er sei kid el House Joint Resolution number 11-49-10. Sei kid a motion mla er sel joint resolution, e mla seconded, Clerk. House Joint Resolution number 11-49-10. Tia el House Joint Resolution a mo olecholt er a melemolem el support el mo er a Republic of China, Taiwan, er a tireless advocacy me a urerel el mo participate er a chelsel a United Nations, World Health Organizations, me a bebil er a specialized international agencies, el bla lebebii a Formosa Club, el Indo-Pacific Transnational Interparliamentary Platform, el mo melemolem el smisichii a diplomatic relations, el mo advancing cooperation, dialogue, linkage er a delongelel a Indo-Pacific nations me a Republic of China, Taiwan. Tia el resolution a bla el introduce er ngii a Speaker Sabino Anastacio me a rokui el delegates. Sei kid a title e Vice Speaker mla menguiu, e tia osisiu el resolution a di ngiluu er a last year, e mle medechel er a Senate, e dimlak el pass er ngii. Ng okiu a ungil a ambassador er a Taiwan el mei er ngak me a President er a Senate, e aki introduce er ngii, hopefully, a rechad er a Senate a kuk at least te mla kongei er a 20 million from Taiwan, kuk at least el kengei er ngii me lorael. E a lsekum ng diak a ngodech el discussion e, ka bo e Delegate er a Beliliou. Kmal mesaul e Speaker el mla introduce tia el kmal ungil resolution. E kid a di medengei el rokui e tirka el sechelid a Taiwan a tirka kid er a bo lobengked el olengeseu er kid el mei er chelechang. Me ng kmal di fair a dolengeseu er tir a ikel kuk urerir el mo er aika kid el tekoi er a beluu er a beluulechad el bekbedengel e Speaker me kmal di mo ureng a sulem e kmal di mo ua se, tia el chad er a beluu er a Taiwan, aika kid el betok el ungil el bla leruul el mei er a Belau, me kid tia el reciprocate e meruul aika kid el ungil el olengeseu er tir e Speaker. Mesulang. Ka bo e Chairman er a Foreign Affairs, Delegate Ngeaur. Speaker, mesulang a lmuut el ta er a techall e Speaker. Di olengit me a bo el di ungil besul e Speaker. Tia kmal ungil resolution me a di olengit me a lsekum ng kirel a chad el represent er kid a EPIL, a bo lsebechir el kuk introduce a chimong er a EPIL. Osisiu el uldasu. Ng locha mo betok el Speaker a bo el betok el beluu a support er tia el, ua tia el uldasu. A lsekum ng dirrek el entertain. Ng motion, e? Ha? Okay. Di ongit? Ng ongit el mo er tirke el kuk rep er kid a EPIL me a bo el. Okay. Sei kid me a lsekum ng dirrek el pass er ngii a EPIL e bo el nguu. Okay. Ua Speaker. Thank you. Mesulang. Diak a ngodech, tirke el kongei me de adopt er tia el resolution el duchoi. Omtok. Tiang a mla mengai e Floor Leader, ak medengei el uasei a embassy er a Taiwan a bo lodengei e te locha lmuut el rullii tia el loan el mo 40 million. Oi, me kede mle dais er kid. Floor Leader. Oi, se Speaker, me kede melemolem el mo er sel item 15. Ng ngar er ngii a communication, el communication under sei kid, Speaker, me ng ngar er ngii a 177 a di report er a COFA Trust Fund. 178, a PCC President Tellei a di mle send er sel invitation el kirel a commencement, 60th commencement exercise er a PCC. Ka bo e, Delegate Ngatpang. Speaker, me di kuk tir a kmal di kedeb el recess, please. Sel floor leader, kede melebol er a domes a calendar e ng 1:30. Oi, me kede ngar sel item 15, Speaker, me ak mlo stop er sel, e mla er a invitation er a President er a PCC el kirel a commencement exercise er tir. E 179 a di sel organization er a speakers el babilngel el mei el ouchais er kid el uase te support er sel bill er kid el sel kirel a 2 million limit el mo er aika el state. E a 180 a babilngel a ngike el chairman er a FIC el kirel a appointment er a Executive Commissioner CJ Shiro. A ulemolem el communication a di mla er a leader er a embassy er a Republic of China, Taiwan, el di inform er kid er ngike el Deputy Minister of Foreign Affairs el mo participate er sei kid el Belau Omal Marathon. E kid a mo er a 16 el miscellaneous. Ak kora di uaisei e floor leader, sel ngar sel item 3. Sel babilngel a speaker, se kmal oldubech er tia el ikel loan. Ak kmal oldubech er ngii a chairman a Ways and Means. Di at the same time, e ng soak el ouchais a governor el uase ng sebeched el lmuut el develop a beluad el diak el go through er a loan. Mo ngodech er a investors e mo oltuu er tir. E a kubes e kid e kede di ngar er a line up el di melai a loan. E kede fail el develop a beluad me aika el assets er kid el park er sei e diak el sebeched el ousbech. Aika di mo mekall el mo er a Ngerchelong e Delegate Ngcheangel me a ngar er ngii a lmuut el betok a investors el me tmuu el sorir el invest aikang. Di lsekum ng diak dosiik e di mechesa a loan. E ng uaia, a kumdasu e ng locha kired el tekib el change me kede ua le chairman a Ways and Means kede oldubech e ua oureor a kmal ousbech aikei. Ng di bebil a rechad el di omes aika el chereomel el invite a rebebil a rechad el bo ltuu el dal me a dellomel el oumakit. A kumdasu e ng locha kired el move el mo er sel mentality. Ng diak di dosaod a loan e de ngar er ngii a bebil a beluu el diak el sebechel el make a more than 2 million loan. Alii, kom kulengit er kemiu el uase kom mo remember a ta el tekoi. Tia el klisiich a ngar er a Olbiil er a Kelulau. Kede ready el delegate er ngii el mo er a beluu, a state. Kom delegate er ngii el mong e derengrir a beluu, kede mekerang? A di ta el beluu el kmal ika advance a rua oureor, de proven ngar er ngii a deras er tir sel melai er a klou el loan. Me ng kede dirrek el omes e mo ungil, me ng lsekum kede oureor er sei kid el bill e kede mo, ng diak el necessary el uniform. Di mo er sei di melai a 5 million, ng diak el, you know, ng dirrek el ngerecheled e delegate a Ngeremlengui el mengkar er a beluu. Kede mengkar er ngii, te mei a ua ungil decision me a lechub e ng diak. Kid a omtechei er aika el state er kid me. Ka bo e Delegate a Melekeok. Speaker, me mesulang er a techall e ng kora kmal betok a dulsaod er chelechang, ng di note er sel communication er a President. Ng kid el mla mo designate er sei kid el committee me a task force el mo mengedmokl er sel report el mo er a President el kirel sel chutem el mo er ngii a skuul me de ngar er ngii a ngklem er ngii, Speaker, el mo designate er a rechad el bo mo kuk mo omtechei er a House, me a ngar er ngii a omtechei er a Senate, me tirka el governors, me a chiefs, me ng kmal ungil e Speaker, me ke aware er ngii me bo doureor el kirel e merekong bo dekaingeseu el sei a kmal ungil basio el mo er ngii a tia el skuul. E Speaker, e di bo soad el di rechad el omes er a TV di kired el mo mengedecheduch me ouchais el uasei a mera el mla ngmasech a cheral a klalo. A rechad er a beluu a di melekoi er kid a ngar er a Olbiil me a President el kirel a cheral a klalo el kmal mla ngmasech. E a ta ultelechakl a mo er kid e mo er a tax, tia el tax el di dosaod er ngii er a bek el taem. Ng di ng kired el mo meketeklii, Speaker, el uasei a a cheral a klalo a mera el mla ngmasech. Le ng okiu a conflict er a beluulechad me a ngelsengesel a resources el okiu a climate change. E a cheral a klalo a mla ngmasech, me a rechad er a beluu a kirir el mo medengei el uasei ng mera el mo er bab a cheral a klalo, le ng okiu a ikeikid el uchul. Ng diak el Olbiil er a Kelulau me a diak el executive branch a uchul e ng ngmasech a cheral a klalo. Betok a rechad a locha diak lodengei el uasei tia el cheral a port me a cheral a diall a mla ngmasech a 100 el basent. Me ng ungil a kuk lorrenges er kid a rechad er a beluu el ngar er a Olbiil el uasei a cheral a klalo a mera el mla ngmasech er a beluulechad el rokir, ng diak di el Belau. Me ng seikid e Speaker, di kaudengei el bek el chad el uasei kede mereng a sulel a Speaker el mla invite er a ikel chad er a USDA me a lemei, e lsekum ng mo sebeched el mo ngii a techelled el mo meeting, e de bek el chad el mo me de kau meeting, e de oltoldessued el, e dolemolem el oldubech er seikid el program er a USDA el kirel a housing, le ng kmal mo ngosuterir a rebetok el chad er Belau. Le ng ungil a interest rate er ngii, e chairman er a Beliliou, a chad er a Beliliou, mo ungil a rechad er a Beliliou, le ng kmal mo ngar er eou a interest rate. E ulebongel e Speaker, di kuiak tia el techall e kede sign a dart er chelechang me di kudersii a kmal dmolech el sus me a omereng el saul el mo er a senior citizens er a beluu er a Melekeok, le te mo celebrate er chelecha el Friday. Uldimukl er a senior citizens er aika el bek el beluu. E senior citizens er kemam a mo okiu a invitation er a kuk senior citizens er a Ngaraard, e Florida, e te mo join er a senior citizens er a Ngaraard, me ak mereng a sulem e Florida el dirrek el oureor el kirel sel, el olengeseu er tir el invite er a senior citizens er kemam. A bo lsebechel e de bo dekiar a kuabes er a Friday. Di seikid e Speaker e mesulang. Ia, ke mesulang e Delegate, kmal kemanget a miscellaneous a kmal di ngar er a point. Ng mera el temel a old age e delegates ngar er ngii a mo er ngii er a Friday, me kede mereng a sulel a senior citizens, e olengit er kid me kede mo er a rekebeluad e kuk ngar er ngii a tmined el mo er a rechad er a beluu. Ngak a di, aki ouchais er kau a floor me a bek el delegates, aki mo oltobed a bab er ngak me a President er a Senate er a chelecha el sils el mo er ngii el omtechei er a beluu er a embassy er a Merikel. Ng ngar er ngii a mondai a chad er a siobai er a Belau a mla meluches mei me a recertain el chad el oubusiness el ouchais el uaseng ng kmal klou a ureor er a embassy er a Merikel, issue a visa el mo er a chad a ngodech el beluu el mle er tia el Belau el me oureor. Betok a rechad el ko er ngak el uaseng a rechedemam a mla mo ngar er a 20 a chad a mla mo visa er tir el mo er a Merikel. Ng unfair el tekoi a beluu er a Merikel. Lak el bo le hire a chad er a Huiriping er a Huiriping. Me a lechub e bo er a Bangladesh. Kemiu a medengei el bek el chad el uasei shortage er a workers er a Merikel a kmal klou. Te mla mei el melai er a Belau, which is okay le tirka ngar er a compact el sebechir el mo. Di sel bo el tuu el mo merechorech er a rechederir a kombalii er a Belau el mla nguu a chad el me train er ngii el ngar er a 10 el rak, e di me te mla mo medengei er a rechad er a Huiriping me a Bangladesh me te di mera el mo er a US Embassy el nguu a visa er tir. Me a chad a mle ouchais a se ak meruul el mo er mei. Di mera el mong e oba visa e merekong e sebechek el mo er a Merikel. Me a babilngam a mong olengit er a Merikel el uasei, me le dirk kemiu el rullii a policy kemiu el lak morutech er a rureor er a Belau. E aki bo mclose er ngii, aki mo taut er a human trafficking. O, me lak moruul a human trafficking el mei er a Belau. Bai lak molai er a rechad el contracted el me oureor er a Belau. E bo er a Huiriping, e bo er a Bangladesh, e sebechir el di kemiu me hire er a rechedemiu. Sei kid a klou el issue e delegate er a beluu er a Ngerchelong, diak kudengei se kom medengei, di klou el shortage er a employees er a Belau, a mla mengai el rechad er a Merikel a issue a 10, 15 years el visa el mo er tir. Kmal unfair e. Ng ngar er ngii a bebil er kemiu el mla mo medengei, di ng kmal unfair. Te mla remelid me kede kongei tia el human trafficking law, E tir a me tmuu el bo dmaut el melai er a rechad. Traffic out er a. Ka bo delegate er a Ngerchelong. Speaker, aika el tekoi el molekoi a mera el tekoi, ngak a mla er ngii a techellek el travel el obengkel a Hon er a Dirraoles el meketeketang el oureor er a stoang er a Belau. E a renguk a mo er a vacation, ngka a bai mla already mla nguu a visa er ngii el 10 years el mo er a Merikel. Aika diak el bong, it's happening. El mle apply er ngii tia el US Embassy el ngar er a Belau. E mla nguu a 10 years, e ngka a mla spend a almost 12 years el oureor er a chelsel Belau, finally te mesa visa el 10 years el sebechel. Ng di chiloit a rokui el tekoi er a Belau a merael. Aika a mera el ngar er ngii er chelecha el taem. Aika el molekoi a mera el tekoi kuk di me, e se kuk bo dorutech er ngii kede kuk mo ought er tia el human trafficking me kede kuk mo mechesang el mesaod er kid. I see. A lsekum kede stop er ngii e te uase kemiu ngera me kom meruul er tia human trafficking. Kede bai mo kmo uase kemiu el chad er a Merikel a ngar er a human trafficking. Oi. Sel babier a mong e a lsekum ng diak bo loruul er ngii, e a resolution a okiu el mo el uase kom stop er tiang. Me a lechub e ng di bo doruul er a llach e ng kmal mendoksai. Oi, kede bai di kmo a chad er a Merikel el uase di mhire a chad er a Huiriping er a Huiriping. E lak kom mo er a chad er a Belau. Me a chad er a Bangladesh el ngar er a 1,500 a urungrir el mei. E di le mei el tirka ngar er ngii a kumdasu ngar er ngii a kombalii er a Merikel el ask er a embassy, te identify er a rechad e merekong mla er tir. Me sei a ta er a shortage, kom sulang e delegate a Ngerchelong el tia el bisem el mo er a Huiriping a le ke mlo meet a betok el chad me ke mlo medengei aika kid el. Ka bo delegate er a Beliliou. Saul e Speaker, kede me, tia el tekoi er a housing a kekedei a dosaod er ngii, e ak mei er a Belau, e di mesaod er ngii, e ng mo er ngii a llach, e mekngit a rusel a llach el mo er aika el bek el beluu. E kid tia a dosaod er ngii el mei er chelechang. Tia kired el mla sumeklii e Speaker, e aika el housing a blirir a rechad a kot el important, ng oureor me a blai e aika kmak. E kede move forward e ngii a ungil a klechad er kid. Me kmal mesaul tia el leadership er kau el mla ask er a USDA, e kid a mle ta el de meet er a lak el uid el ta el rak, e ta el rak me a derengel a mla me mong, e kmal mle ungil a ikel meeting. A ikel dedung e Speaker a kede tmung e ungil tekoi e kired el otaut. Le ng sel cheldecheduch a kmal mle ungil le ng a loan a di 1 percent a interest rate er ngii Speaker, aika a meklou. Di dulu a se ng ngar er ngii sel 60,000 me sel 100,000, e aika a mla mo er bab. Me a sel kuk bo er ngii a deferment, ng ngar er ngii a metacherbesul er a payment er kid, e ng kmal ungil a deferment er ngii me a ngerang kel. E di osisiu el taem e Speaker, ak remember sel cheldecheduch e ng ngar er ngii sel up to 50,000 el di denguu el di tada el meruul a kora planning er a kora kmo ngerang kel infrastructure. E dirrek el ngar er ngii a ikel el 40 percent me a 50 percent me a 70 percent el matching el meruul a development me a infrastructure er a beluu. Aika a kmal betok e Speaker. E tiang a kmal ungil program, e kid tia a depend aika el loan er aika kid el Taiwan, e depend er tia el loan er aika kid el ADB. E Speaker, e choitii a Merikel di 1 percent a interest rate er ngii, e kid a oucompact el obengkel a Merikel. What can be wrong? Me ak kmal olengit e Speaker, tia kid el leadership er kau me tia el vision el omes el mo mengetmokl tia el housing er a beluu er a Belau me a ikel bebil er a infrastructure el obengkel. E de mera el kudmeklii, e kede cheldecheduch er ngii, me bo doiak ngii, e de kudmeklii e Speaker, me ng once and for all, e a House of Delegate el kid el omtechei aika el rokui el state er kid, medengei aika el beluad, me a ngesengesed, me a teletelel a infrastructure er kid, me kudmokl e ruul, me bo lak a cherrodech er tia el mera el mei er a medad el taem. Sulang e Speaker, a kmal ungil vision er kau. E floor, ng diak kom move el mo er a announcement e te. Announcement, ngar er ngii a member el soal announce a schedule a urerel. Lak e bo kmake a motion me de adjourn er tia el session er kid sine die. Sei kid a motion e mla seconded, el adjourn sine die er chelecha el regular session. Tirke el kongei me de adjourn sine die, tuoi, omtok. Mla soal adjourn e floor leader.